เตรียมคลายชีเนสเซอันสเซใจรุมเลนสเซดอยกะไวจึงเปรย์ชีปะทองมุนทัวการอันเนอร์สเปอร์นิลังชิมาส่งกรุปทลายอำนาจคนยังชิลเชอร์ตัดดอบองโปรกะไวจึงเปรย์สำหรับการอุปถัมเนอร์สเปอร์จำนวนปีกบาลบวกกันชมบานก็ดูชีเราสุดในขนมกาจำลองซับไซบานดอยเซรีแต่การสาธิตนัดจุนสมิรีสันดับด้วยต่อเติมอารมณ์กระทาสิเพอเตรียมคลาจีเนสเซเซตามปัตเตอร์วิมเมนจีสิเพอมือกบาลได้ปรับองปีกบุญขนาดในการสเซเอโนเตวิกรอนแต่จีสิเพอมือกบาลได้จำจุยจีจุนนุยสมาร์ตได้ดอมันแอนและมีบ่มนองจ้องคลายตัวจีเนนิปุนนิเปอร์อนาคตออยมีนาการคัดคอมแปลงปลายมันไทม์อัมพีสมาร์ทพิบมวยได้ครูนมินสแรมสำหรับสิเพอร์มือกบาลนี้มันเนี่ยแอนนึงเคยมีนปีมวยเด็กชมยกบกปลาในครุงนี้ชานชิงเกปีนู้คือเนี่ยสุดเซยโดยสาแต่ปีทานเนี่ยนิปุนสตาร์เตอร์วิหะไปโดยจิตทงคลังปีสำหรับเนี่ยได้มินสนาได้โดยจิตชมนี้ตึกชมก็สำหรับแทนนึงยกปีทานเนี่ยสุดเซยนี้มกชมนูออยปีทานเนี่ยนิปุนชมสังคมแทนสิเพอร์มือกบาลดอกสตาร์มวยนี้นึงไอแคบยกในประเลงมันเนี่ยแอนไอกรอบหมวกกันเบจเซจิมุนคุมจะจันยมพีพิวเชอร์จัดโอถึงลายบังการเนจีกำลังก็สร้างตุ่มนกจัดสำหรับครูนไอ้ปีพรุธาอัตนาเตียงปนมานี้ชมแอนพีวิโจตุกนงสิเพอถึงอ่อนนี้บัตเตอร์ไฮจังไฮสมอยอำนาจในตะขมาวนี้บานโจตะการใบดงระบอเนียแอนนึงเนดาสลายการเซครุบรูปไอบานพเนจรครูนล่างดำไปก่อสร้างสนาได้บำราจุนจิตปนแท้ตัวใบชื่ออย่างน่ากระดอยสิเพอร์มูนี่ก็วินาแต่ปุ่นตอนมีเนอร์อัตนาคลัมซากรบจงโจยเอาไว้ดูเตะตบเปียคล้ายใต้แต่มีเนอร์ลัวเปียคล้ายก็เนอร์มีเนอร์จมลอยขบขันหานี่เฮ้ยน้องนิมช่วงได้ชิมจากสนาได้มือรูปนี้ก็ส่งสมนุนโปรดมบัดในอันกรุบรูปและบานจับการเนอร์สิเพอร์มูนี่เนอร์ครองได้ส่งจะบัดโยกตาจมลอยได้บัดในอันกระทำอ้อสำหรับคลุนไอติดจ่อหาจมลอยน่าด่ามันเป็นชัดก็ส่งบางลมลงต่อตุ่มโปรบนตัวเตียนดอยเนอร์ก็ได้รีดีกงปงแจมแค่ตุลาชนะปีปมดับเฮมวยกะไวเชิงเปรย์อันดึกชมบัดนอมพิสัต Educated KH แค่มีทุนนะชนะปีปมดับเฮปีอันหายคล้ายชีแนนิปุ่นจำนองเชื่องมันสะเซธาอันเฮ้ยคลาดตัวชีเนี่ยนิปุ่นตอนเนี่ยชื่อชมเต้บนเนี่ยมันชื่อชมเต้ส่งอันมันต่อติดจ่อบนใต้ประสันบนเนี่ยชื่อชมเฮ้ยส่งชุบอันตรำนังเตอร์บานเฮ้ยพี่พูดแทนในขนมลูกยังนี้ขมิ้นสิบเฮานามวยเดออันรวยเฮ้ยให้คลาดตัวชีเนี่ยนิปุ่นนู่เต้หรือก็ขมิ้นเอาสิบเฮานามวยเดอกรอนตายอันเฮ้ยคลาดตัวชีเนี่ยมิ้นนู่ก็เต้ได้บกรอนแต่อันไอคลาดตัวชีเนี่ยมิ้นบกรอนแต่อันให้คลาดตัวชีเนี่ยนิปุ่นประหารจีนกนงลูกยังนี้ขมิ้นเนกรอนึงสมบูตัดดอยเนี่ยนิปุนบัตเตอร์ไฮอันเฮยคลายตัวจีเนี่ยนิปุนบะเมนเตนเตอร์การอันวิคือจึงมูลแทนครึ่งมูลสำหรับกนงกาใต้นิปุนเพราะฉะนั้นบางยังมันมาอันเอาไว้สอนดูตียังก็นึงมันอันจะเสียไว้บานชาใดกิทานสิเพิ้วคือจึงวัตถุมูลดำมีดำไล่สำหรับเนี่ยดาวสลายการศึกษาปัจจัยเพราะฉะนั้นบางกระเล็กมอกมือในกนงสังคมยังนี่เป็นปัจจุบันวิ่งในกำลังชนะปีปอนด์เผยมุ้ยมนุษย์มูลจำนวนជាពិសេសដូចជាសិស្សានុសិស្សមិនសូវជាចូលចិត្តការអានសៀវភៅប៉ុន្មាននោះទេពួកគេចូលចិត្តចំណាយពេលវេលាទៅលើការកំសាន្តផ្សេងផ្សេងដូចជាទូរស័ព្ទជាដើមដែលបានធ្វើឲ្យមនុស្សទុកពេលវេលាឲ្យកន្លងហួសទៅដោយឥតប្រយោជន៍ប្រទេសជាតិមួយអាចនឹងរីកចម្រើនទៅបានលុះត្រាណាតែប្រទេសជាតិមួយនោះសម្បូរអ្នកដែលមាននៅចំណេះដឹងច្រើននេះស្របជាមួយនឹងសម្ដីរបស់អតីតប្រធានាធិបតីរបស់ប្រទេសសង្ហបុរីគឺលោកលីខ្វាន់យូដែលបានមានប្រសាសន៍ថាចង់អភិវឌ្ឍប្រទេសមួយឲ្យមានការរីកចម្រើនត្រូវតែធ្វើការអភិវឌ្ឍទៅលើខួរក្បាលប្រជាជននៃប្រទេសនោះជាមុនសិនអញ្ចឹងប្រសិនបើប្រទេសរបស់យើងយុវជនងាកមកចាប់អារម្មណ៍ជាមួយនឹងការអានសៀវភៅច្រើននោះប្រទេសជាតិយើងក៏នឹងរីកចម្រើនជាក់ជាពំខានកុំថាឡើយត្រឹមតែអ្នកនិពន្ធបើទោះបីជាអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រក៏យើងនៅតែអាចធ្វើបានដែរឲ្យតែយើងដាក់ចិត្តលះបង់ចំពោះការសិក្សាយ៉ាងពិតប្រាកដដូច្នេះខាងក្រោមនេះគឺជាអត្ថប្រយោជន៍នៃការអានសៀវភៅទ
Tí muối, chúm núi smart day. Suppose, mình trâm tập đo chìa chúm nét đăng xâm rạp bê sức xa tại bản nô tì. Bản tay chúi ở dương miền nửa phiếp với chá lát, bằng phô nửa cầm mất thamay, nâng chết kết bí chá ná ở bàn trâm trâu thêm tiếp hồng. Các anh suppose, mình mên chỉ ca thần tinh mê riêng nô tì. Hay vì có kìm mình phò bảo dọc ở vầy nô lai, bà xin bảo dương gron tại anh. Bản tay, mình bàn kết, nâng mình bàn anu vuộn. Tí bì, cắt bàn thoi, bà nhà hà smog smang. Nếu bây anh sẽ phơ, riêng cả đọc bó dương còn nâng ai miên bê xâm rạc. Hai cả đọc đằng hai mùi mùi, bàn thơ ở chợ đọc bó dương miên sập hiệp sẵn ngọc sẵn ngạch. Hai khu các bàn đọc bó dương, có tất bàn bắt đầu từ lưu cái anh nụ tầng sông. Để anh chui ở dương cả bàn thoi nơ, cả bị bạ chất, sẵn mạng mùi chung nuôn bàn giang lọ bà xa. Tị bấy, cháy bị thầm mây. Cái anh căn trả trán, vì bàn thơ ở dương chụp nụ bị trả trán, để dương một club bàn chụp một, nâng phùm club bàn khơi bị môn một. Dương ai thua ca sáng kết mưa ban, nơi rồi bê để dương thua ca an xếp hơn mà đón. Vì mùi thùm bùa tới mùi thùm bùa, vì mùi cơ ba tới mùi cơ ba, cứ tay anh ta nâng miên bị thamay trên định, đã dương mình đã là bàn chụp. Cả nà, dương màn chụp nụ bị tầng ổn nụ nhận nhuốc. Dương ai nâng chùm nam bị nụ bàn, hay nụ bê để dương sơ xế, cứ mình nghe nâng khó nụ lại. Thị buồn, miên phía bà hà rồ hồn. Cả an xếp hơn, thua ca cơ rồi bỏ dương căn tài khăn chương mùn. Vì bố thà nửa bê anh sắp hấu, cứ dừng trâu bà khu các ba kết, vì chà rà nè, vì phía rô khô trâu. Căn tài án, căn tài ủ xà. Được chứ nế, bà xin bà chọn khai từ chi nhận đi bốn, xông chắp đàm anh bị ế lâu nì. Căn tài án, căn tài khăn khăn cùng nịt, bà xin bà bàn dục một sở xế tiết cư, căn tài khăn khăn xâm nì. Mình miên sắp hấu nè mùi đà, nôm dương oi tờ rô bị thà nhận đi bốn nụ tì. Cứ miên tài ca đà sở xế tài bà nốt, để ai nôm dương tờ bàn. Mình score khuôn ảnh. Ta thật là bàn xu khuôn ảnh thế thà. Ta không chìa nó nè. Cát mộng một chiếc đường kế đai. Vẫn tay mình score khuôn ảnh chìa nó nè ở bật bật con. Nè đà rô nâu đòi mình score khuôn ảnh chìa nó nè. Mục chìa đường trâu vùng vinh vùng vốn. Rốt ngay chạy chìa mình khàn. Thay ní, bàn khinh bà cô chúc chơi. Rưu mùi cò bà cô lỡ bay nè mà nè. Còn được sẵn mai trong khai tư chìa. Khuôn ảnh nâng ở bàn đôi kê đường kế đai. Xong cùng chú chơi. Chỉ vất đai mình score khuôn ai ni hai. Vì bất chê nàng nghe nàng trao bàn cho bọc bọc. Tớ chuyên tớ đam bàn giang nghe. Cô rốc khí, cô ta xoay rô khuôn ai ở khuôn nào ở vây mùi. Đã chỉ rô bọc khuôn ai. Đôi tình nâng biện xong đây rô bọc mê tuập chào chào. Được nông rương xam cốc bàn như đại thà. Thằng ngày ni, nẹ mưu chung khô. Thằng ngày cả rồi, nẹ còn nơi tớ mưu chung khô. Vì mình xong khăn thà, nó nà mưu dương khô ấy nụ tê. Xong khăn cũng oi tớ dương mưu khuôn ai khô. Mới khuôn anh mình score, mình đang thả khuôn anh những chi đồ nè tớ bàn hài. Mình chỉ vẫn, bàn cá chi mà nô ni, cứ vi chỉ tục mùi bạc tờ hài. Và sân bà mình score khuôn anh thay mùi cầm đặt tiết nốt, cứ vi căn tài miền tục. Bật bốn, các bạn mình sao tục nở trích đây mùi chung nguồn phong đà thà. Chỉ vẫn, cứ chỉ tục, cát, cha, chi, slap, sắp ta chỉ tục. Nếu bạn này thả, chỉ vẫn đã dương cát lang mộng hài ni, rồi mình tay anh ta miền chụp tục chỉ đường thông mặt đà. Hay có khi mình ở nhà đã kì, nhưng ai kết ruột ông bì tục tớ bàn đài. Bọn tế, dương có ai nâng phương ca đo sài tục bàn khả lạc. Ca xua khuôn anh thà, chỉ nạ nà đi hơi, đại viết cứ chìa kata mùi giang sống khăn xâm rạp nâng đa smart đầy rồi bỏ dương ở miền ca phía nhận lực. Bởi khá, dương mình đăng xung bày thật thà nâng khuôn dương ni, nhưng tiếp có so là với khá thiếp phong của miền. Đã mây nhớ dũng, trong nâng lược ông bì bật vọt khá khá, để chung bàn xua khuôn anh. Bà tam bật tớ, chúng có chìa mà nụ mà nè đài vùng vinh. Mình đang thả ta khuôn ai nâng chìa nở nát đài. Bạn tay coi về được chung màn chụp chung mùi nâng cồng lị sật mùi cồng. Đài nổi bê nụ, chung nơ chìa khả mình vật chìa lại nở lại. Coi về đã bàn chụp cho chạy. Khi nì ở rời dạp về chìa chan mong mốc. Chúng có bàn rô khuyên chung lại mùi thà. Ta khuôn ai nâng chìa nở nè. Nì khuyên, có bộ tật chung màn sạp bị khá. Đài quạt bàn nở dì. Bà mẹn tên tớ, cáp nhận được l cứ trăm tập biệt thà rớt ở vây để khuôn ai miên ở khởi score làm pi trong nong trong nô chất để khuôn ai chỗ chất đăng pi trong đất hàng hai nâng đăng pi trong đất sau để bỏ khuôn ai còn nắng cứ lo bằng phật hai xem ra khuôn dương cho man rớt khởi trong nong trong nô chất để bỏ khuôn ai cho man đăng thạc trong miên tiêu của sau này càng sạch sẽ bị bướu trong chỗ chất càng sạch sẽ hai ở vây được trong thưa ní nửa bên ní cứ mình đang nâng cất hai nâng bỏ bằng lại mười bên tiên
Cứ bố ta, ca sổ khôn anh chứ ba. Thà chứ nà đi hơi, tiếp cho mình đa nâng xâm ra chật thà nâng bỏ bỏng. Sở rộp mộc vinh, phát sân bà dương xoay nhờ khuyên khôn anh, thà chứ nà hơi nụ. Vậy dương trâu thua bần to tiết nụ, cứ thua vây, tam bà dương bàn rô khuyên. Tại có, mình trâu thua ở hô đàn gồm nọt nơi chứ bạp, nâng cọng xa lật thô rộp bỏng nụ dương nụ lại. Cả rô khôn anh ở khuyên, nụ nẹ, nâng anh rô khuyên nụ, vây vây cổ rút bạp giang tam khỏi. Nói nè, chỉ nét sợ xì. Nét sợ xì, cứ chìm nụ thông mà đôi kì đôi anh đài. Nhưng chân, gọt miền đài, gọt miền chương, gọt miền khu của ba đó là o mùi. Đẹp tục tạo đòi tên này chỉ trả nụ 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 phong đài. Chúng cá, nét sợ xì sợ phơ khá, miền trâm tài đài mùa trùm hiền. Nét sợ xì sợ phơ khá, mình miền cái xăm bà tiê cục con phong. Vậy đa xung khăn xâm rạp nét sợ xì nụ, cứ xâm trâm tài khu của ba đó là o mùi. Tài khu của ba đó là o mùi nụ, ban mộc bì ná. Ta, anh thì tiếp nà mua đại protein mọc ai đứa. Bà mẹn tên tớ, khu các bạn cứ khuyên nà đại năng protein ở dương nụ tê. Kra ta ổng bi nẹ mà đại bỏ dương nụ tê. Khu các bạn đòi ổng mùi, cứ gật mọc ổng bi ca vật hạt, ca cất, ca bị phít, ca đọc sài bà nhà hà, ca sử mạ thị trị đàm. Ca sử mạ thị cứ chìa với tớ. Sử mạ thị bà hào tam phía xa bà lây cứ phi vân nì. Để mình đầy thà cứ chìa, ca áp hi vọt nơi phô chất cầm nứt. Rưng mưa có ca đồng coi chất ở nâng, ca thư ở chất trật trị. Cả thư ở chất sân ngọc. Hai sma thị, tôi bán bán chạy tờ chữ bì cư Sông mặt thạ cam mặt thàn nâng bị bác sân cam mặt thàn. Đã sông mặt thạ cam mặt thàn nô, vì cư chữ ca vật hạt ở phần chất rồi bỏ dương ni bán sân ngọc. Bằng ca nơi sân tập hiệp chữ mùi khuôn ảnh. Đại vì, cư chữ được biếp nơi ca cực rộng cầm hăng rưu mưa của chất. Ai bị bác sân cam mặt thàn, cư chữ ca riêng nằm mây bằng ca nơi bà nhà sma đầy. Bố cư nằm mây nâng cắt đạch nơi sức đầy tục. Đã chỉ tu sạ nâng mùa hạn. Ca sma thị bật, cứ bật chỉ mình bật giọt dàng khăn nè. Sma thị cứ ai chú ở dương rô nâu cho mùi khuôn anh, nâng cọng cụ xa bàn đòi miền nơi đầy sông. Các bàn thòi nơi phiếp tan tăng, nâng stress phần trăm tháng ngày. Hai ai riêng cục rộng ở rộng nơi bê đà miền cầm hẳn, nâng bóng ca nơi sông cập hiệp lâu chật. Chỉ bí xế, sma thị ai chú ý thua ở dương miền tùm nục chật tờ lưu ở vây mùi để dương cùng phùng tài, phương phong đài. Tam rồi dựa ca, bắt đọt hay là vậy, bạn thực trong lực dục nội trong nội sma thị này một gì? Cả lực lang này, khi còn tại trong ơi, phải chơi chun dương cướp vây, mình sẵn nào tài từ lừa mình đua cha, rồi mưa còn phải sang nô tê. Chỉ vì say nô cơ, nẹt đầm miên nơi đây, sớm mai trong khai từ chi nẹt sơ thằng ở. Cú na tại bàn tròn cắt nơi ca thưa sma thị, và tú bây chi, mình bán đó thân hạ vipassana cam mật hán, khi sông trầm tài sma thị của bàn đài. Vì pru dương man đăng hai thà, ca thưa sma thị này. Bạn chú ở dương miền nơi chất sông ngọc. Anh chẳng hãi, dương ai trên nhẹ đại sạch xe nô, trâu thở rộng chất sông ngọc mộng đạo thông khuôn ở bàn tràn. Phật sân bảo rộng bằng bàn nô tế, dương có một ai nên phương chi, nhẹ sạch xe mà nhẹ đại lọ nô tế. Bố ấy, ả rộng bỏ dương, mình tuôn mù lọ nô lai tế. Cất tờ lùi, cất tờ mục muột, đòi nâng mình mang bắt đầu tờ lờ, ca chú xâm cung tam rời dịa xâm nề. Phật sân bảo ả rộng mình mù, bà tu bây chi chùm hết đăng chân bà nà cất đói. Con nâng mình ai trục rộng từ lưu trong này rồi bỏ khuôn anh bàn đài. Hai ca sơ xê phong nốt vì nâng thua ca cho bằng hàng ở dương khư nhuận bì trả rất rồi bỏ nẹ sơ xê thêm tiếp phòng. Chuôn có sơ xê tiền cầm hăng bố tay ở rộm mình lọ một bì khẳng rào. Chuôn ca bà bị luôn luôn lưu tật chất đòi nẹ an cập bố tay trong bàn được đầy xa lạnh bì cọng cổ xa bì bà bôn, bì côn, bì bông phô ôn chạy đàm. Sơn này tiếng ổn ní cắt một bì ở rộm mình mù ní anh. Thua chi nẹ sơ xê mình men sạch xe tam tại ở rộng khuôn ai nụ tì. Cứ tơ ta sạch xe đã chạy cục rộng chất cùng nợ khuôn ai. Chạy đặc sai cả bạc cùng nợ cùng ai vì rê rì tan mà nà mà nẹ nhẹ nụ lời. Cứ miễn chân tệ nông ca sạch xe. Cá đăng khuôn ai mình chạy cứ chỉ rừng lò. Vẫn tại bà cho làm thật khuôn ai chỉ nẹ chạy. Cứ chủ rương mùa đó là ngôn khá bóng phật. Cả đang thạc luôn anh, mình miễn trung niên được nông ca sạch xế, cứ sử dụng bằng riêng tê. Vẫn tay bà sân bà cho lòng thạc luôn anh này chạy sạch xế hai, cứ bị bạn nâng bằng riêng bóng phật. Mình nôn là ngôn, bà sân bà tựa score thạc luôn anh là ngôn, mình khóa tê, nẹ chê, chăm chui bằng hạt bằng riêng. Nẹ chê, xâm đá anh thư là ngôn, ai xâm đá anh màn giang lọ bóng phật, rồi hốt đòi mình nô đã nơi chung vinh luôn, mới mình đang thạc luôn cứ chê nẹ chê nô lại.
Nè chế, kết lập bàn xong cắt, phép là ngôn khảo. Vẫn đại bà nè là ngôn vĩnh. Và xuân bao xâm đại anh thua chế. Cứ mình anh đang xâm đại anh bàn lò nổi tì. Vì bố thạc luôn mình lập bàn xong cắt nơi ca tạ tù nơi. Chẳng hãy đăng, rưu có chồng nhiên nà mùi nụ lại. Nụ là ngôn, và xuân bao bác chất ở kia chui bằng riêng. Bà có chi nâng chế chế phùng khàn. Vẫn đại, và xuân bao thua luôn bà đi bây đồ chế tức bánh cao. Bà có chi nâng nơi là ngôn, ở mùi chì vật chế chế mình khàn. Nhưng mà đăng hai thà, ca sạch xe cứ mình nghe sâu tê. Hai rất đại bị bà thèm tiếp hóa nốt. Cứ không biết chăn tẹt được trong ca sạch xe. Nhi bây giờ đôi chì dương cho lòng tình lê được không biết chăng đài. Rồi thà cho lòng tình lê. Cứ chỉ rương đó lòng bạc mùi bắt đầu hai. Ai vậy đã rất đại lòng bạc tiết nốt cứ không biết chất trong cho lòng tự trai mặc hàng tiết. Và sân bà không biết chất trong cho lòng tự trai mặc hàng tiết hóa nốt. Thương mạch nâng hiên cho tật hai tớ. Hai bà sân bà luôn mình chơi hai. Hãy đối với mình dọc bì vì lì đã nơi xe xo tăng phần mà nó. Một vật hạt ca hẹo tất tớ. Bà tụ bày chì vì trâu rung trăm bì vì lì dù dần nà cả đói. Có dường nơi tập sư dìm vật hạt ca hẹo tất rồi bỏ dường ở sốt trong nhiên đầm bày nâng xe lòng tuần lì nụ bàn đài. Nhi bật chì đôi tình nâng chăn tẹ mùi này ca sạch xe rồi bỏ dường lăng nè. Khi mình trong nhiên được nông ca sạch xe cứ vì giáp bắt tớ hơi. Bọn tay bà sân bảo thêm chật mình chọn mùi tiết nụ. Cứ bà còn chỉ khám yên xung bày tại ca cần. Bà sân bảo mình tuôn miên chăn tệ được nông ca sạch xế. Chúng xung đã xảy ra đây đó nè anh tương ọ. Ở bàn đăng thà. Chắp đám có sang được chăn tệ. Nè sạch xế lang mộc. Vì bố thà. Bà sân bảo nè anh miên chật. Trong khai từ chi nè sạch xế hai nút. Vì bật chi nâng nghi sưu khăn mềm tên. Xâm rạp ca bụng rừng xảy ra phía bỏ dưỡng tam cao tiền. Khi mình nè đài. Cát mộc. Miên chung nghênh mộc ẩm bì cầm nát nô tê. Hai cơ khi mình nè mà nè. Đi có nè đi bốn nè mà nè. Để kết hạt luôn ai nâng sạch xế mận màn nụ đài. Cụp sự phâu thường ổ rồi bỏ nền đi bốn mẹ mẹ. Mình mến sẽ xe mà đoàn xâm rạch bàn mùi cơ ba nửa tì. Cứ vì chập đàm trên một ẩm bi mùi sân lật, mùi sân lật, mùi tùm bùa, mùi tùm bùa. Rồi hốt đó khai tôi chi mùi cơ ba. Bởi nẹ kết hà, luôn anh thua việc bóng bàn. Bởi nẹ kết hà, vì hốt nơi. Nụ nẹ, còn nâng mặt ai sẽ xe trên tôi chi sự phâu ba nửa lời. Được chứ nấy, xông chập đàm một đoàn chất cùng đất. Bọn cá chăn tẹ nông ca sẽ xe. Nụ ở vầy vầy, cứ dương sức tài nâng ai thua ca vật hạt. Ban tam còi từng ỏ. Công sét từ. Nơi bề chắp đam thừa vây muối, khai bấm phốt cứ chỉ ca para chê từ lừa ca nghe nụ. Đằng này hai đại chịu ôp sạc đi riêng dương mình oi sầm rạch ban đòi cô đào bỏ dựng bàn. Tại không lục ní, miên mình nuôi chục chê ở nè để thay nàng mình lo para chê nụ. Nhẹ chục chê. Tại anh ta thua bà ra chơi, bọn ta nẹ bà ra chơi, mình thua bàn chụp chơi nụ lại. Nhưng chẳng hãy bàn chìa, dương trao ta nâng răng rõ hốt đó, bàn ta tùa chụp chơi. Nước nông sắp hợp đàm cất, đàm chụp chơi, bàn ta xây nước nông nụ thà. Trao ta chắp đàm, công khó nâng bà ra chơi khăn bệnh. Ta nẹ cũng bông ta sẽ xây nước nông ca xâm ra chất, trong khai ta chơi nẹ sẽ xây mên tế. Khá, có cực nông chất thà, chung chong thua chơi nẹ sẽ xây đai, bọn ta chung khai kì mình nạ gồm trô khổng. Chúng chọn phương trên nhạc sạch sẽ đáy, bọn ta chúng không đồng bị cầm nọt một phóng. Khá, các bạn bố tiệt thà. Chúng chọn khá tư trên nhạc sạch sẽ đáy, bọn ta chúng mình chủ chất cả ám sóc. Các bạn muốn, chúng có thuộc, mình ca sẽ sơ từ lưu ca xâm ra chất mù đi đáy. Chúng khá thà, luôn ai sạch sẽ tớ, thuê ơi này ăn mình dùl. Hai xâm này đã đi bốn hai nút, kia mình tự tu bỏ bùng. Bọn ta bà tu bây chi dân nà cả đói. Chúng các bạn nâng xâm ra chất thà. Nâng thơ, tôi chỉ nhận sạch xe mình nhận đảm bây nâng chui bởi tiết chết rồi bọc luôn. Và tôi bây chìa, mình bán chui ở vầy thông đông. Có xong trong tay bà trong bệnh, sạch xe chạy đậm lệch nơ, bị đã cóp tôi không chấm râu đúng chất. Rạp tôi mận nhận phong đài. Bên nụ hai, được chung màn chập đàm bà cót không chất thà. Luôn ai, nâng khai tôi chỉ ở vầy nơ bê khẳng mục. Chúng có bàn chập đàm sạch xe bị thà, nhận sạch xe xếp hờ, đã lực bà đồng lệch nơi không bận tục kênh. Aram mùi đầy bù khẩn trôl, trong sạch xe xếp hờ nô. Ở bàn chạp chạp, có chế tay nâng chùm rung tự chật ổng bì kháng khăn ông rộng bọc nhùng. Ở chung kì mình lụt, bà sân bà mặt bàn nâng sạch xe xâm nây ở vầy muối, bì tùm bùa rừng mùi khổ mùi tùm bùa khăn ông mùi thang ngay nâng. Sẽ khám một hiếp, đọc đa rộng bọc nhùng ní, bì bàn kai bà tùm lộ rộng bọc nhùng bàn tràn chương mùn. Bì mùn, lập tài chùm này bê tử lưu tù rù sạp bây bùn mong khăn ông mùi thang ngay. Bọn tài ấy lâu, bà chìm một ổng cuối sạch xe ạch bọt bây bùn tùm bùa khăn ông mùi thang ngay từ vinh. Bà cô đào nè, nếu ta sử dụng bệnh. Nè nâng khuyên cầm lăng xâm rạp thua sạc mạng phiếp chú phụ tổ rô cô đào rồi bỏ nè nô tê. Và tôi chỉ thua sạc mạng phiếp bì
vì nẹ bạn bàn tựa chụp chê nụ cọ đòi mà đoàn hiên, mà đoàn ọt, mà đoàn chôl, mà đoàn thoi ca xâm ra chất, mình sẽ bàn lùa rồi bỏ dương đi hai đại nâng phư ở nẹ côm trô bị bạn nâng côm trô dương vì bố, bê trong khai tựa chi nẹ sơ xê dương có chập đàm sơ xê, ôi kê àn nếu bê đời dương màn kết thà, mình ai tới rút dương có nâng chụp sơ xê cô ta, plap đô bịa thà, sẽ sơ chênh hai chồng nô chôl mộng vinh đòi bịa thà, bà thôi vì bố thà ca bà thôi ban này thà dương miên phiệp khai hàn chô tục nông bắt đầu hời và tôi bây chi chụp chê cái đây, bà ra chê cái đây có trao tài bà thôi chôl bọn ta, bà sân bà dương sẽ sơ vinh cứ ban này thà dương trong chôl bẩn tích, trong ạt bẩn tích lúc đó bê trong cõi nốt, có nơi ta trong bẩn tích, ạt bẩn tích bà mình phụ, đánh đằng bàn đằng thà vì miên rù chiên chẳng mạch bà mình chô rung khla, phương mạch nâng ai chạp con khla bán ba mình và thời sợ xe ở vầy mùi tế thưa mạch nâng ai khai tư chi nhạc nịp bốn tớ bán bần tay mình mên chê thật sợ xe đổi khi mình chụp hẹt đăng ở vầy nô tế cứ ban đây thả ta đổi khật khom răng bài riêng sốt răng bài an xịp hậu ở ban tràn sẵn cho điều chi bà chạm nhạc chúc chơi khăn chinh kê cứ nhạc đà thu lập đuôl nâng chư chạp khăn chinh kê vì vô thả cá đuôl cứ nâng thua ở kê đăng ổng bia vầy đà kê nâng thua tiết hay lên đuôl đang ngóng pìa vây đã nâng thua ở kê á chiên đau từ mục bàn đau sự vật hiệp rồi có đang ngóng pìa vây mùi đã nâng thua ở kê chết ca pìa luôn cũng ói đuôi nâng pìa đại kê đau bằng tỏ tiền rồi lưng nên nét sợ xề nâng nông ca thua sân kriếm á chiên nét sợ trâu đã bỏ dương tựa bán lưu tra nà tại con tốp nâng nông chua mình bởi lưng nơi dịch đầy khá là hàn mù một to xù tớp ai phương ca dục chênh tờ lơ sợ trâu tờ bàn sẽ là để ai miên mục một nơi không sốc nơi không khát nơi không sợ con lụt tờ bàn cứ tôi tờ sơ rưu mưa con đi sật này sẽ là nụ miên bật lưng trên nơi sạc xa giang bật bật con tớp ai nâng lược xuôi mục một sẽ là tờ bàn nơi sạc xe xếp hớ có đôi khí ai phương ở kê school rưu mưa có kê mình ai school cứ tan bởi dựa sạc đài đài dương mang sạc xe nụ ảnh không xong nế đại khát tao tờ miên bây chùm nội cứ ăn thân ấy, ăn thà rụp, nâng ăn thà rụp. Trong này, ai không khuôn được bỏ dương vĩnh, cứ theo tầm miên bi chùm nội. Tì muối, cứ bật lưng này, nẹ sợ xế. Nên tì bi cứ chỉ ở tạ sinh nhà này, nẹ sợ xế. Bật lưng này, nẹ sợ xế, cứ trong sầm nào dược tập đó bởi đồn, chất cầm nợt được bỏ nẹ sợ xế thà. Ta nẹ sợ xế rụp nút, sợ xế lao nằm bầy ở vầy, côi bồng non ở vầy. Chỉ nẹ sợ xế đầm bầy tại rộp lưới cát, rước muối co, chua kê ở sợ xế đầm bầy nâng đồ dược lưới. Rưu mùi có sợ xê đầm bây ta, cha đùm lê chú nợ ất cất thay, ôi nẹ đại kê trong bàn ăn. Bởi nẹ bàn rốt khuyên hai tha, nẹ thất nợ khôn ông xa nập hiệp na mùi nốt, xôn mì ta cất đo châm râu nợ bây đông rộ bọc luôn anh tha. Ta có trong miên bà lưng nợ khôn ông ca sợ xê hai đứa nớ. Nẹ sợ xê đại miên bà lưng, cứ chì nẹ sợ xê đại cất đồng bì bà giói ưu rùm chì thông. Ai nẹ sợ xê đại miên bà lưng, cứ chì nẹ sợ xê xôm cũng cất rương miên bàn vì bố thang nạn đi bốn sọc dương mình ai khai tư chi nạn miên bàn tê miên tài mà cha ruông bông tê để ai khai tư chi nạn miên mùi bên tiết anh tạo sinh nhà này nạn sợ xê cứ theo tài miên được nông khuôn nạn bó nạn sợ xê phong đài vì bố anh tạo sinh nhà vì cứ chỉ cường xung cố nạn bó ở vầy mùi nạn đi bốn khá cho chất đi bốn anh tạo bọt đại tệ tông cho mùi nâng ca đa xe mặt đây lực tật chất và lòm lúc tiết sản nạn chạy đào ai nạn đi bốn khá tiết nốt cứ sợ xe đầm bay nâng cao đồng lực đó dụ bà chân có đồ chìa và chơi chân tăng ọ ôi mình nói ca kết cụ đó xung cung chết rồi bọc luôn đến chân tàu tăng ọ này hỏi đại viết cơ chìa tạ sinh nhanh mua đồ bọc nạn đi bốn mà nẹ ôi mình nói ca côm trô nâng mình bà chìa bà dịp hiệp dàng khăn khá là vì khá nạn đi bốn khá đại chìa nạn đi bốn thơ lọc tạ sợ xe ạ tạ bọt đà tạ tông chùi mùi nâng rương xung cung ca đá tư nâng xe mặt đầy ảnh chân tàu bần ta đó bê quạt bàn bài khuôn pháp đô xe nát đầy mục chi sợ xe bà lòng lục bên nút còn nếu tầm miên ca bằng cọp nơi ạ thần này nơi không sạch rương nụ miên đôi chìa ca cao nồng lực nơi an ơi chê xa lanh chít mít đập hù mở bọc luôn đài sợ xế đâm bay ở vầy hát ở vầy dương trời sợ xế rứa co sợ xế đâm bay ở vầy khi mình đang thả ta không xem sợ xế vì đâm bay ở vầy nụ tê bần thác xong đang thả trong sợ xế cứ đầm bầy nhận đại trong an ông pia vậy được trong cùng vùng ta sợ xế này ban trước trong sợ xế vì bước trong mình ai đừng ham một như dây thợ bàn nên bịa chỉ tràn
đã cọp trâu nó không có áo bệ đồ của bọc nhung. Vẫn đời rương tầng ổn nốt, chúng mình ai nâng nhìn dì pháp đằng nam này, ở kia sẽ đáp ba nô tê. Được chứ này hái, chúng mình tay nâng sử xê nở bị bệnh tầng ổn nốt, đã mấy xâm rạp ở kia bán an tay bọn nó. Chúng mình đăng thà, cô bọn nó bọn nè được nông ca sử xê, dàng mạch nô tê. Nè ai nâng mình cầm nợt ở vây mũi, khó hồn bị chúng có thả bàn. Chúng cá, nè ai nâng sử xê đầm bây chùi mệt đập hùm, rưu co sử xê đầm bây lưu cùng phố ca an được nông bờ tê. Rưu co mũi tiết, nè sử xê kì kron tài đầm bây nâng trái đầm lệ nơi cầm nợt tết nè, để khôn mang mong cát làng, đầm bây nâng chùi đà, nơi xe mạng đầy bò dụ của chúng, nâng chúng đầy tây xinh tiết, ở miền ca nhẹ rực lực. Mình tha chi, nè sử xê đầm bây ở vây, nông cô bầm loang ở vây nụ tê. Nè sử ta trên nè đà miên chật trong chùi chịt. Hai, vì vụ nè sử xê, tao miên nơi chúng nói đang được nông ca sử xê. Mình mên, dục mà nụ đà mình chạy ở xó, ôi mộc sử xê ở kia an nụ tê. Bần tay không niêm chi nè sử xê, dương tao ta sử xê đầm bây chùi chịt mê tập hùm. Công sử xê, đầm bây bóng co phiếp vực vô đò bà tiê chịt ấy. Sử xê ở vây, đầy dương đăng chạy ba. Sử xê ở vây, đầy dương khó bàn cho lòng cắt. Sử xê ở vây, đầy dương khó bàn sắc xa xa chứ rìu. Nước, tiếp dương khai tư chi, nè sử xê mùi rụp đà tư tư bàn nước ca cổ rụp sở lành. Ông bì mật nè an cổ rụp sở tổ vật nạ. Đối chứ nếp, muốn nâng chắp đàm sử xê ở vây mùi nước, xung cất ở bàn cho bác lô thà. Ta cu sử xê ông bì ở vây, lực tực chất, tê sử nếp, rõ lòm lúc, bần đầu smart đấy, đa tươn ca rùm lực. Và sẵn bà nè sử xê lực tực chất, xung lực tực chất mà nụ ở bật nơ ông bư lò sang bôn của sò. Bà sử xê ông bì rõ lòm lúc. Cú sơ xê, bà lòm lúc nà mùi đềm mình lươi lòm chì mùi nâng cùng đất ọp rùm. Công sơ xê đềm bây tài an ở sạch sạch bài. Vẫn tài trong cõi, bài chỉ khuyên nà mà nè mộng an sẵn ai đò bò dương tiền. Cú sơ xê bạp nà, đềm bây ôi nè an mà đong hơi, trong an mà đong tiền. Công thu ôi nè an bàn tài bần tích, hơi lên trong an, rưu mùi có an màn chọc. Ông bí ở vây mùi đà dương màn sơ xê nụ ở sọ. Vì thi nghe nghe, đặc trong tay tài nâng dụng ăn vọt viên nụ cứ. Sở xe ở vây đã nè an trong an. Dương mình an đến khai tới chi nè sở xe, đó là bây mùi rụp tới ban tế. Và sân bởi dương sở xe ở vây mùi để kì mình trong an. Được chứ nếch, nè, theo tài riêng mơ làm bi chất mình nụ. Thả ta mà nè ni cho chất ở vây, nè nụ cho chất ở vây. Rồi nè, chắp đam sở xe ở trên tới chi ở tập bọt mùi đầm bây nâng trai chun kê an. Rưu mùi có bằng ho cho tục trong propon internet. Đầm bây ở mình nụ mùi chùm nôn xinh tiết. Mình sạch đường bà hạ bà hạ chùm mùi sạch đường đời dương trong sở xe ní. Ở kế bàn ăn phòng. Thay mình trâu, kế ai nâng côn trô, ở nơi sạch xe chỉ đường rồi hút. Đó chính tôi chia sẻ phần mực bá, có thay bàn đài. Nẹ ná có ai sạch xe bàn? Nẹ ná có ai sạch xe tạo bàn đài? Vẫn đáp bà sân bà xua thà, ta sạch xe bàn lọ đài được tí. Bà hai chỉ không chấm nòm, đọc nếp. Ai mình pram nè rừng mùi có bốn nè tài bọn nọ. Đại ai nâng sử xê tớ bàn lọ. À xo đến nè sử xê tớ thơ mật đá. Nâng nè đà nè chết sử xê. Ta anh ta mình phiếp khó khăn. Vì bố thà nè đà chết sử xê. Kê chê ra chân à tu ở xo đời kê sử xê nú. Ở khai tớ chí tu ở xo mùi đời mình chì vật rù vực. Nâng mình rù chết răng chân anh chụ chất xâm rạp nè an. Ở an tớ chạp dù lòng bì ở vây đà kê sử xê. An hơi phép đô chí. Bàn xô bằng chăng ở khơi nơ tất tập hiếp mùi bất bất. Đã nợ sử xê bàn bằng hai nửa khnông tù ở xò. Bởi nợ trong sử xê ở bàn lõ, nợ theo tay ăn vô được khnông ca sử xê rồi bỏ nợ nụ, ở bàn chốt chi bởi chăm. Riêng mong cao tùm lộp xâm rạp riêng sử xê, riêng chom bê vừa lìa, đã nợ trâu sử xê nụ ở bàn xâm rạch. Riêng kết, nâng sử mái ổng bì ở vầy mùa đàn nâng cát lang cao bì mình sơn mình. Rồi có dược vía, một sử xê tâu chi rương mùa nhiệt thay nì, tay mà vầy đã nợ bàn chong chẳng. Thôi chỉ nợ sử xê, và tôi bây chìa được nông gặp lại thị xã nà mùi cỏ đòi. Nè sở xế, mình trao đào tu trong trái chìa, nè chô rùm tay bằng đầu tì. Nè sở xế, trao thật phương chìa nè đào sẵn kết mưu ở mên tên từ lưu bà nhà nha nì, đại cát mình làng được nông bật đất cả nụ. Trong xung lực ở tì hò được nông bị thị mừng côn ca mùi, đại mình mình chô rùm dàng chân có cỏ. Mà hộp đà miên nơ lưu tộc, trao bàn kháng trong phâu lực mọc đạn ở lưu tộc chìa bằng to bằng tuộp. Hai cơ miên nè khá, tôi tu tiên xa, nè khá, có tôi tu tiên tật rồi. Tôi ta mà vây mua đời kia này dùm chỗ chật. Nông cam bị thi nữa đấy. Còn mình khi mình nhận tiết đã trên nhận trăm rưu khổng phong xa bia. Rưu mưa có tất cổ xinh xinh tiết. Để như một tổ tiên ở hai tầng ổn nụ phật ở. Trong lần này hai, đã dưỡng chia nhận sơ xê. Cứ trao ta sẵn kết hai, sẵn dọc viên một sơ xê tới chi ăn tập bọt mùi. Và kê chìm nụ thông mặt đá. Kê kron ta khơi khi mình nụ. Cứ chỉ khi mình rưu khổng phong thông mặt đá tại bọn nụ.
Tại trong phố dưỡng, đã chỉ nhận sợ xe với nó. Nhưng mình trao mơ khuyên trong tay chỉ nhận rồi cùng bông thơ mặt đá tại bản nông nụ tê. Trao thua cả đạo xâm nụ xuống luôn anh thả. Hay là vậy, bạn chỉ khuyên mình nhận đi một rồi cùng bông nụ nụ bị thi một cô cá. Bà nhận xuống bạp này hái, nhận trao thật xoay nhau trong lời ở bàn bì xâm nụ đàn nhận bàn xuống. Rồi có chấp đam riêng trong riêng riêng tam, lòng đạp lòng đòi thả ta. Tao nâng sợ xe khuyên nè mùn, hai cô ta nâng sợ xe khuyên nè bản tuộm. Nâng sợ xe khuyên nè trong cõi bóng ọ. Nên khi ta chỉ ở tiêu hoa khá khá, ông bìa vậy được chung màn, ta anh ta ăn ở quận màu chỉ rơi rơi mộc. Vì mình mình chỉ có buồn xâm rạp nè, tặng ở khá nì, rồi ta thua tam trong nụ tì. Vẫn thách chúng, có xâm rạp nè đàm miên cái đầy xâm mai trong khá tư chiến đã xảy ra cực rụp thả. Chúng ta anh ta ăn ở quận tam nè vị thi nì. Bởi nè ai thua tam, có thua cho. Hai bởi nè cất thà trong xảy ra nì. Và tụi bây chỉ thua tam hơi có mình ai đến khá tư chiến đã xảy ra bán đai nốt. Có chúng mình thả với đài. Trong sợ xế, tay mình đang sợ xế bìa vầy. Mình mà nuôi mình tách tê, để trong sợ xế. Bạn ta nửa bì để chạp cán bích. Bài chì mình đang thả ta nâng trâu chạp đàm chạy nhóm bì, cần lại nè, tơ nè. Rư con mình đang thả, trâu sợ xế ẩm bìa vầy nụ lại. Nếu bà hai chì, một bì nè, mình toàn nực kết tạo đòi vầy mùa đàn nè trong sợ xế, đòi hai mưa tử. Được chứ nế, mình bê nè chạp cán bích một sợ xế, nè cù tầm mình cùng nực dàng tách bẹ con nà nè ạ đã bọt đàn nè trâu sợ xế. Bà ách, nè cô ta, miễn vì ở tràn lửa ổng bí bẹo cần nà nè ạ đạ bọt, tớp nè ạ xa xe vì tớ bàn đòi rồi luôn. Tớ riêng tục cùng mất ở bàn tràn, nửa khốn khu các bà, hai bà chì dìm chăm vì tục, là mày nâng dốc vì một xa xe. Vì bố thà, bà nè mình cùng mất tất chương ở vầy đàn nè trong xa xe. Nú, các xa xe đã bỏ nè, nâng kèng, hai con nâng xa xe lên chanh nửa bê đã đo trong nội mùa đàn nè xa xe, ở ổng bí vầy đàn nè bàn cận. Mùi bên tiết, bà trong xa xe ổng bí vầy mùi, đạch hát, trâu ta chạy đặc sai cà vạt cùng mật rồi bóc luôn ảnh. Cùng ói bài nghĩa rê từ đâu cả vậy xình. Nét sơ xê, đây mình chạy đặc sai cà vạt cùng mật luôn ảnh. Nâng sơ xê rồi hốt đọc lịch luôn. Mình đang thả ta luôn ảnh đi cùng bông tay này dây bìa vây. Hay cất tay mình ảnh thà. Cùng mật rồi bóc luôn ý, cứ sợ tờ trâu. Cùng mật đẹp xinh sợ tờ khổ. Nếu bê đã đai cắn bệnh. Mình khó ông bìa vây, ông bì bê để nhẹ cắn chóp nuôi tì. Bê cắn chóp, dương tay từ miên ca hót nơi được nông ca thưa ca nghỉ. Chuôn cặp đầy rừng, chuôn cặp đầy sân. Và sân bởi dương đài chì, nẹ can chọp. Dương khuyên ca to su, khuyên ca ọt một nụ tế. Dương chì ba chì nâng bóp bong cho vì bịa cần nào tì hài. Ai bê đàn nẹ thua ca can bệnh. Có viên mình khô ẩm bì bê đàn nẹ thua ca can chọp nụ đài. Vì bố thá, bệnh đầy dương can. Vì trao ca prao prao cầm lăng này ca ọt một khăn bông phốt. Hai chúng có chong prao tờ nẹ đà cùng phung tài an nâng sạp mê thà. Xâm nê đà, nẹ cùng phung tài an nâng sạp nê. Vì cơ rất tài nên cắt chanh mộc ổng bí ca ọt mụt rồi bọc chồng đi đài. Phật sân bọc chồng khi mình ca ọt mụt nó không ca sơ xê xâm nê nê tê. Mà lấy, vì mình bàn chanh tiêu chí ạ đã bọt mùi xâm rạp nệ thằng ọc nê an nụ đài. Được chứ nê, chung lực tức chất đó nê an, nê sơ đạp. Đài chô chất sơ xê rưu mùi có trong sơ xê nê. Ở ca sơ xê rồi bọ nê, cứ trâu tầm mình nơ ca ọt mụt chứ chạm bạch. Cùng cất thà, luôn ai nơ khí mình, xâm nê khí mình nê. Phụ thà, Phật sân bảo dương đài chứ khí mình chung nôn nê mình chạp đàm sơ xê nô tê. Nụ khu mênh chùm nôn cỏi, có khu mênh ở vầy nâng án đài. Sốc chất sơ xê xâm đầy khá, đại viết cứ chì rô chít, đại khá rô chít tách tuột. Hai sơ phanh rộng nơi cáp xong cường ở miền rô chít tam cỏi. Và sao chiêng, ca đại trăm miền rô chít hai tư còn nâng chạp dọc viên một sơ xê. Và nếp mặt bàn đăng thà, luôn ai sơ xê ẩm bì ở vầy nô tế. Xôm, nẹ xạ chạp đàm cắn bệnh, hai bạc sập hầu rộng tùm bò na mua đào tùm nề. Rồi có chạp đàm sơ xê ẩm bì ở vầy mùa đàn nẹ bàn phơ ca lòng bì mà sơ mình. Cho tôi ôm nụm nẹp xin tiết bàn ăn. Bà kê ăn dùl, bà kê ăn hơi. Ách đang ngồm bì sẽ khám hiếp đại dương bàn phơ ca lòng bì mà sơ mình. Nụ bàn này thả, nẹ chè sơ xê hơi. Ôi ta trong sơ xê, mình khóa át tạ bọt tì. Sạc chư, trọng bàn kia xót bọ, ở thật lệ tực nung tức tăng mùi. Hai cỏ hồ tự tam tức được mình cố đào cho bác lộ lời. Bà xây để hò lưu tới ạ ca. Đợi cái đây đi rưu mùi cỏ, khá tiết. Khoa khoai ông bì ca xa phanh rộng trong này rồi bọc luôn riêng riêng luôn. Nẹ nội dụ bài, bù bị chê bà mát khní. Khi mình cầm sơ lật thô. Bắt băng nơi xâm đạp thân hợp xung cung. Khi mình cất ông bì phò bà bò là bây sao. Sơ xa lá, tớ riêng, bốn tay bài chi mình cho riêng. Chỉ hát, thua ôi mình ở cá ọc rùm thì lại cho chẳng khẳng. Tiếng ní,
Sắp ta chỉ ăn bắt mua đời dương tay anh ta ban khơi được nông chỉ vật bởi trăm ngày rồi bỏ dương. Đà nôn nà nôn nà, có thật là ban khơi, thật là ban sẽ đáp ẩm bìa vậy để kia này gì to to khơi nụ. Bởi này vì cứ chỉ ăn bắt cho hạt ở vầy, rương ở vầy, đời dương nâng mình ai sạch xây ẩm bì ăn bắt được ngon nụ tớ bán. Còn lại nà, có chỉ cần lại đời dương ai sạch xây tớ bán đây. Còn lại nà, có chỉ cần lại đời dương sẵn kết khơi đây. Còn tay xu thà, hạt vậy ban chỉ dương mình chập đàm sạch xây. Hạt ở vầy, dương mình sẵn kết. Hãy đối với cơ dương mình tạm đàn rừng tầng ổn đi. Rừng mới có, một phía trả đặt rồi bỏ dương đã trôi chạch tầy mưa rùm lồn. Ồ, mẹn hai, và hai chữ dương cách hai, vì cứ chữ rừng thôi mà đã tới hai bàn chì dương mình chấp ở rộng. Bạn đã xôn dương rồi lọc tầy mưa đồng nào để ca ta đăng rồi bỏ bà đá xa mà xa mụt thà. Thật ta việc bàn cắt làng dạng đường bà đạch lá. Bà bột tàn tạp chữ dương sẵn kê tầy lưu thôi mà chết, đã nơi chung vinh luôn. Bà bột, rừng đại một nước cực kỳ tay anh ta mưa rùm lồn. Bọn tay, phụ thật chúng mới thua mặt đá tăng ổn này hơi. Đại bán phụ ơi một nước thua mặt đá mà nè bán khai tư chi nè đầy minh nơi chúng mới đừng. Ai cũng dù nè nôm ổn nước chân sinh tiết. Ôi bật tơ tam thư sợi rồi bỏ khuôn bàn. Tiếng ní, mình mến cắt lá ổn phía chúng mới thua mặt đá thì rưu khó chẳng nè. Một nước nông xung cung, mình mến nè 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 có đôi ôi ta trong sợ xê. Sau ta đừng ai sợ xê tơ ba nô ti. Bọn tay, nè đại trong sợi bật record cứ bắt tôi bay chia tại đó thì cần lại na cả đói còn nếu ta mình ai nâng cánh bệnh mùi một sợi tờ bàn đài chậm lại nè đại miên được đây sớm mai trong khai tôi chia nè sợi còn ta mình đang nâng bàn anh vuốt bắt tôi bay chiếc luôn cùng bung tay nâng cánh bệnh cánh sụp hờ cả đói còn mình đang thả ta luôn ai ní tao sợi ẩm bì ở vai đài ta một bì ở vai mùi bên tiếp bắt con ta sợi đầm mây bầm ra đòi nửa phao rồi chơi bọc luôn rưng mùi có bạ bụ na mùi đòi lược chương mặt hàng hay chôn mặt hàng điện nú công sơ xê ấy là o chiêng rồi sân bảo dương khách khóng răng răng riêng sơ xê đầm mây tài dụng một phước cách ca bẩm ra bạc phụ khuôn rưu mưu cơ dụng nơi chúng hãy đăng rộng bọc luôn đầy miên ni mốc sơ xê đầm mây bẩm bồ lòi mà nụ ai bởi chia tê nú dương mình chăm bạch răng riêng sơ xê ở chê phê nụ tê vì bố ca nạ bao xung cung mình xung mê bạp nê chán nâng thua ở đầm lai nền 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 n anh chẳng hỡi, tới ban trường dương đại trì nhận điện sơ xê ní. Cứ thật thua dương nè, có sang khuôn ở khai tư trì nhận sơ xê mùa đò bù ca mà nẹp. Đồ chô tờ lưu cô cùng nứt nơi còn đà, mất lùm yên tờ khẳng nà mùi. Đầm bầy minh sất xê rây phía bậc nông ca bằng chanh mật tệ, ban giang tù lùm tù lì. Ca này dế, sử dụng chương ca sơ xê. Mà chắc xa đây sư phơ, ông nàn chị ông nát, bàn bố lực nông sư phơ này thà. Vì xong đây đàn này dư mùi rơi mắt, và xin bài dục một sơ xê chỉ sạch cá, cứ bàn trầm nhàng chân đọc mặt. Ní, bất chứ đừng so bằng chị ở dương ở bàn khơi nhàng chị bà thà. Cái sơ xê, cứ mình nghe xuôn nụ tê. Bởi cái sơ xê nghe xuôn, mà lấy việc mình bù cái này dư tương lai nụ, khai tư chi nợ nị bồn ở bạc tờ hời. Ní, cứ đời sát tới cái sơ xê, mình mến nghe xuôn đồ chí cái này dư nụ tê. Cứ bàn này thà, bê chập đam sơ xê, cứ chấp đàm cật. Cật hơi, rồi tại vì phía rốt khô, rốt trâu, thân thay là o nâng ạc rõ tiền. Nói bây đời dương này dư chanh vĩnh, cứ vì còn tại này dư chanh tơ, tại mà vậy đời dương bàn, nực khơi nâng chết đăng ta bỏ nổ. Đó mình bàn nâng phước ca vì phía xì chùm rơ đồ chìa, ca sạch xê nụ tề. Nè khác, bố ca này dì, bọn ta ca sạch xê xùm nếp xem xếch bài chì khí miên rù chiên, cứ hỏi chong an tư vĩnh. Trong lại nè khác tiết, mình sơ mốt co, mình sơ miên vô hà sạp tra nụ tề. Bọn ta xùm nếp đã sạch xê chanh mốc, cứ một chương phá đá tự tiện. Nên con đang bằng hai nhảy khuyên dàng cho bác đá thà. Các sở xế, cứ mình mến cầm nó thà, nẹ cứ chìm một nụ đá bù cái bù hà, rưu mùi có bù cái kháng nà nâu tê. Xong khánh, cứ nụ bê đá chắp cắn bệnh một sở xế, tớp ai thua ca vô đăng ổng bi tức đầy rồi bọc luôn ánh bàn. Nông các sở xế, mình mến chơi thật sở xế, đồ chí bịa xong đầy đầy dương bàn này dư chanh tơ nâu tê. Các sở xế, tớ ta chỉ cài bị phía mùi đó lùm ẩn. Tớ lỡ bà nhà đầy dương cùng bùng ta sở xế nụ. Thà vầy trâu ở vầy khổ. Rưu mươi có trầm trâu từng bí, rưu mươi có khổ từng bí. Được nông châm lực ní, mà cha sát đai sư phơ, bí nè an tư chi nè sơ xế, có ban sơ xế đã thà. Cùng mệt trầm trâu, cứ trâu ta chế hào đồng lại. Rưu ai cùng mệt đã khô chôn, cứ trâu ta chế rì kịch. Cùng mệt lọ, trâu ta dọc vì một an nụ vụt. Ai cùng mệt ở cọ vinh, cứ trâu bỏ bóng trọl. Hai đứa vấy, có trâu cho khá, dọ khá bạp ní. Bí phụ thà nè sơ xế, đối với hai cái trâu tài phía dưới anh vượt trong đợt lò ở ban tràn bỏ băng cho nơi cầm nứt nâng trong đợt đại ác rộp đầm mây nâng tổ tố ban nơi ca đi trong đàn sản đại đã bỏ dừng.
nè sơ sê, trâu tay chỉ nè đà phù cái sra chiều. Bà sơ sê tam tè với đền nước khơi, dương nâng mình anh sơ sê tôi bàn tròn lời. Ô cầm nịt, hay có ô nô xâm nê tam nâng ảnh chân đài. Đồ chí nè nè nịpun, trâu tay chỉ nè đà phù cái an, phù cái sra chiều, phù cái vị phị, đăng rương xung cung bàn tròn, phù cái ọt thâm mụt, vô đăng từ lưu phân ai chất ở xa. Chỉ bị xe nô cứ, càng sắc xa cho vinh vô lòng bì tè sản ạ vị trí ở bàn càng tài xí chùm rờ, tớp xâm nê càng tài miền thùng ngôn. Nẹ nè dưới, ai khai tư chi nẹ sạch xê, lưu tra tài miền nơi chùm mời tương o nê. Vân tay nẹ bù ca nè dưới khai, rưu mùi co nẹ chết đăng khai, thầm miền bầm nón xung bây tài nâng kết thà, chọn khai tư chi nẹ sạch xê, vì bố quát khai thà, cho mẹ đăng đại quát bàn sạch xê cho tất nông xịp hớ, ai nâng bằng co tư chi khu thân hạ đo xung cung chịt. Vì bố xâm nê, nhưng mình đăng thà, ta chưa xâm nê đã là ai chui xung cru xung cung bán đáy, rưu mùi co chưa xâm nê đã bằng co tư chi phiếp cho bộ trọng bò đo xung cung nụ tì. Trong trong nội ní, trong nội đo xâm đầy nẹ nè bôn vây thầm mình nè, để cho mình chụp quát ca bì, trong tạo đo lê nơi khổng vọt, quát con này dư thà. Sự phở đời quát sở xê ní, vì mình tốt nâng cục chung trôi tầng o nụ tì. Bọn tay, quát nâng chi dìm thua việc bàn lọ chương ní bằng tham tiền. Bọn tay, quát nơi tài chó rương mùi cứ cụ rụt bỏ quát. Lúc rụt bỏ quát cứ chìm nụ mình nè đà, chai đùm lê chùm hết đăng đo chá ràn. Chi bì xế, cứ chai đùm lê chùm hết đăng ở nẹ nè bôn vây thầm mình nâng tay mặt đòn. Bọn tay, bà chư lục rưu khuôn ai nữ mình sử dụng từ vinh. Không chắc chống chai tay nâng kết thả. Tôi xin bà lục rưu nụ sử dụng từ phơ vinh. Mình đang thả ạ tên này nụ lọ bạp nà tê. Vì bố tam ca đẹp rộp nụ cứ chú chất khăn bàn tên. Thái cụ ở xa đài đã được lục rưu nụ. Bà nà dư bạp bóng pro với thư mê nụ thả. Chúng mình chai sử dụng nụ tê. Trong mắt ní, chúng ai đang bàn thả. Bà hà chư cốt bối bà rộm chung phù ca sử dụng từ phơ. Vì bố, tôi xin bà sử dụng lọ chết rung rường. Tại bà xin bà sử dụng mình lọ chết nâng đón đàm. Chúng hết đăng lõ, phát sân bà chai đồng lê tớ đo mạng nụ ạ vô chí, cứ nâng khai tớ chí, tham đo bù kè giang xạ sất mùi. Rì ai chúng hết đăng đại ạc rõp, phát sân bà chai đồng lê cho mạng nụ ạ vô chí, cứ cho bà chí nâng phương ở xung cung vực vô trẻ chí phùng khàn. Sở rộng mơ, nẹ sở xế, nơi ta chỉ nẹ đại cụ thân hạ xâm rạp xung cung phong, nâng chỉ nẹ đại chui xung cụ, xoay xong xung cung phong. Chai hình ý dưới, mình bà có thà ai đang sơ sê tới bàn lò nụ đài. Cứ vì tiêm tì ở dương miên ca vật hạt ớt chụp chô, cổ phân hai tầng ọ. Sơ sê, ai kì anh dùl. Nè sơ sê khá, ta anh ta dùl cho lòng thà, luôn anh cứ chì nè sơ sê đò lò mà nè. Và tụ bày chì sơ sê bạp ná, có nè anh nơi tài anh dùl đài. Vì bố ca nè, nè an mình dùl, kế bà cắt chì nâng ổng quý kết ổng bì tầng ổng nụ hời. Nè sơ sê khá, cho chất pra bị bà chạy tràn, đã thua ổ nè an bị bà nâng dùl ổng bì ác nê tầng ổng nụ. Thua chì nè sơ sê, mình trao sơ sê dù ta ổng bì chất khuôn ai nụ tì, hay có mình bên sơ sê đầm bây khuôn ai nụ đài. Cứ sơ sê, tao ta sơ sê đòi thua dàng nè, mình ai hù ổng bì bông đai nầy cô đào rồi bọc luôn nụ lời. Ở tì hò thà, dương sơ sê rương bà lòm lúc mùi xâm rạp sơ vượt chư lai ản. Bọn ta, dương bà bịa bị bà, rưu có lên bịa khăn bệnh. Đã thua ở nhà an tơ an tơ mình dô lòng bìa vầy mùi đời dương trong sơ sê, bà đó là ôi tơ nhà an. Ôi tơ tước ba nơ trong mắt đăng đà, dương bà đó tơ ôi nụ. Bê khá, ca sơ sê mình mến chăm bạch tùa thật đạ bị bà ấy bệnh nụ tê. Rưu có đạ bịa lôi, đồng bây dương ai đừng khai tư chi nẹ đà sơ sê đó cho nam ấy nụ tê. Bịa xa manh, an nghe dùl, tay cũng trông trông bệnh. Nè sơ sê, tao ta chế bóng cọp nơi ăn nơi ở nhà an, rộp nơi được luôn anh khả. Bịa bố, bà xanh bà ca nà dương phía dìm, xâm rai nơi ca sơ sê rồi bỏ dương nơi khăn bệnh. Nè an, nâng thật lại cho tôi nông tùm lộp mùi cư, tùm lộp nơi ca kỳ sơ kịch. Albert Einstein, bà nơi dưới thà. Nè đại dùl thà, ca kịch mình lộn bạc. Nè nốt bà hèl chì, mình thật lộp bàn kịch nô tê. Anh chân hơi, bà ca nà nè an, anh đòi mình bàn nâng cất ở với tôi từ sau nút. Sự phơ đưa coi xong nê rồi bỏ dưỡng cư mình ai nâng đọa chụp nâng nông bởi đồn rồi bỏ nê anh bàn nụ tì. Cư còn tại anh chọp hơi, ở với coi nâng chọp tơ tam nâng giang được chân hệ đài. Bọn ta mà mẹn tên tớ, cả phía dưỡng sơ xê xong nê dù ta chất khuôn anh bạp ní. Vì nâng mình miễn bắt đầu nộp hoa chân bằng như vậy xong rạp khuôn anh nụ tì. Dương màn phía dưỡng trong nay bì tay nịp buồn chữ chân thay khai chân nằm. Bọn ta, bếp sai chân tớ, thưa ơi nè an luôn một sân tới cực nìa. Thà sự phơ ni, sơ xê một bị bác an nè.
và tôi bây chỉ xây dựng anh bây từ buôn đòn chẳng ná có nơi ta mình dù đài rư khá tiết hiện ba biệt xâm đầy thà tôi đã ở bận đất tớp an dù xung của mơ rùm lồn nó chẳng nói xa manh vì bố thà chẳng nói xa manh nên khá tôi chỉ chẳng nói đỏ cha mùi và sân bậc mình vọt mình nơi chẳng nói cha nơi tì nụ xâm nê mùi miên nây rư mùi của khá miên nấy cứ nẹ sợ xê tôi đã kết cú ẩm bì chẳng nói xa manh lang tờ nẹ sợ xê khá lá bố thà trong ban được ca sơ sơ bì mà hà chân sốc chất không sơ sơ bì đã khuôn ai nâng mặt đằng đã chối tới khu nông xâm nề đầm mây nâng ai nhạc an tớ miên trùm ngon nơi khu nông xâm nề rồi bỏ khuôn tại bờ mền tên tớ bị xa manh thua ai nhạc an nghe dư chỉ chuyên bì đã vây vây tầng ọ và sân ba nhạc an chạp dù lòng bì ở vây để dương trong sơ sơ trong đó là ai tớ nhạc an nú xôn chư dương bà nơi bị xa manh còn tay bằng cọp nơi khu nông xâm nề priêu thiệp đôi chì khli đỏ cha muối đại nhà án nâng nước xe màn bụng đỏ. Ác khai vô rụt, xâm khăn xâm rạp nét sơ xê. Đại ra châm riêng, bà thuộc bạch trị riêng bí rùi giang na cả đời, có kê nơi tay cổ rụp lên trên nịch. Bà xâm bảo đại ra châm riêng mình cổ rụp lên rưu mùi có melody nụ tế, nụ châm riêng mùi bọt nâng, bếp bạch đôi chì xâm linh mùi đời sạch linh thô mà đại anh chàng đài. Trong phút này sợ xe vĩnh, bà thuộc bây trực luôn bù ca sợ xe giang nà cả đời. Có trâu tay cổ rụp tam và chân nà nụ cọng, hai sợ xe ở trâu tam ác ra vượt phong. Bà sân bà nè sợ xe mình trâu ác ra vượt tí nút. Cứ viên đừng khứa ở nè an, miên ca sẽ tự, nâng ở thật chất nụ nông ca an xâm nề rồi bỏ dường. Hai mùi vĩnh tiết, ca sợ xe mình trâu ác ra vượt nít đáy, viên đừng mong co ở miên tờ chứ quân bị bạch trực ra, đòi nè sắc xa trong ngôn cõi thèm thịt. Sắp ngay, dùng sân kết khuyên hai thà, ca sơ xe đọc bọc bởi chân dương vì xe cư dựng bởi chân. Cư miên ca sơ xe khô ác đại vật chân mềm tên. Đó chỉ hát bàn phương ôi ở xo xa khám ai dương thì lại cho chàng khẳng. Ở thì họ được chỉ bị ô côn, bài chi sơ xe ô côn plek rô, bị chạ rất, bài tôi chi sơ xe thả chạ rất, rư co chạ rất rô sạ ơ, rư co chạ rất rô sạ ơ nâng co chạ đàm. Đó chỉ sụp hiếp sất khám ai mùi khí bàn lực lăng thả, và bật thô rô lốt chết rô liê. Và bà thua bồn rì chìa thật càng thật càng. Phật sân bà, dù bà chôn nơi chùm nôn ni, sơ xê khô tràn. Dù bà chôn nơi chùm nôn kháu, còn nơi tại bàn to khô khăn thật tràn đài. Ní kì chìa cùng vòl mùi xâm rạp nịa sơ xê khu bà rụp, cú kết cú bì chà rà nè. Bì xê nơi khu nông xâm cung khám ai ni bìl xâm ai ế lâu, chân nàm bì bồn ở phây mùi. Chìa bì xê nơi cư dù bà chôn ni anh. Đại cư chạy đam hát mùa đào cùng bông tại bồn plan ở xo xa chít khuôn. Chị ạ sẽ đánh, đôi chìa ca sơ xê ở xo ong lê. Bọn ta mình sâu xuyên anh chìa xâm niên khám ai. Đôi chìa khá nhông, đôi chìa N-H-O-M, rưu mưa có N-H chạy đàm. Hai cá can lang này, nhận này bốn vây khám ấy, có khuyên thà mình tràn nát đài. Trong bất ní, cú ở mình ở ca bụi bỏ rộng mùi đài. Khai cả anh ta mình ca sơ xê khô nô khăn thật tràn. Hai trái trái đó mất nè anh xinh xinh tiết tơ oi khô. Ta em khuôn, đã chìa nhận sơ xê khám ấy chạy. Trong bất ní, mình mến xung chăng này dư thà. Nhận nịp bốn với khám ấy, khám ấy sẽ mặt ở phía ấy nụ tê. Nhận nịp bốn với khám ấy, ai mình phía bằng tổ sọp chiếng, nhận nịp bốn với cha cha phong của thả bàn. Hai mình ở thịp bồ chiếng, nhận nịp bốn cha cha tiết phong của mình đài. Vẫn tay, sọp chiếng mùi nâng mà hai kỳ ta đó, ông ai khá là hàn, trong khá thịt chi nhận nịp bốn mùi rụp phong đi đài nụ. Xông cất ổng bì kết đầy bà rõm, chùm bù ở xo xa chiếc phong. Vì bố thả, nhận nịp bốn, ai mình ở thịp bồ chiếng, nhận nụ dụ bài. Nhưng ai mình ở thịt bộ chiếng mê đựng nôm, nai mùi xanh tiết thêm tiết phòng. Anh chẳng, bà sân bà dương đài chìa nẹ sơ xê nụ, chìa nẹ xa bà rù nô chẩm nói đăng đo nẹ ăn. Xa bà rù ta vậy đã khó tràn bệnh. Nụ, và thư chìa bà dương cư nâng căn ta đôn đạp tờ đôn đạp tờ. Mình nhìn dưa chung bà ta, nẹ đã chọn khai thư chìa nẹ sơ xê nụ tê. Xung bày ta sơ xa nụ sơ, đà cầm bông ta sắc xa nụ thân nại vật chi có trâu tài phía dìm sơ xây ở bàn trâm trâu tam nơi ác này vừa rụt tam bạch năng được rộng rộng bò xâm đạch xong chun nát rụp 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 và thuốc bây chìa bê khá dương mình ai đang sơ xây trâu bàn mùi rôi phía rôi có bất mền vốn tái và xanh bò dương phía dìm sơ xây vì ở bàn trâm trâu mình phía rôi chẳng chiêng ca khô nuôi dương nâng khi mình bị bắt ở xo xa lời hay có chìa ca bằng cách ở mình nơi phía nghi sưu đó dụ chun chân môn gọi thêm tiết phòng. Chết ta sợ xế, rứ sợ xế tam chết. Xong nay mưa kli,
sắp tới miền bằng cọp nơi Athenay nơi không nụ. Hai khá tiết, có miền nơi Athenay đã bằng hàng ở khơi nơi trong trong tay mặt đoàn được miền ca bằng cọp ở vầy thường ọ. Được chứ nế, xâm rạp nè an đã cho chất Athenay bằng cọp, cứ miền ca kết nâng việc hiệp bàn lọ chiền. Vì bố thả ca an ảnh bọt, rưu mùi có rương ở vầy mùi đã miền Athenay bằng cọp chán. Vì nâng nôm ở khu cơ ba đã bỏ dưỡng, càng tầm miền trong ngò chán lang nơi bê an sụp hầu. Hai ví, có cứ chỉ ca vật hạt khu cơ ba đã bỏ dưỡng, ôi thua ca bàn ra hạt phong đài. Đôi sự phía sật khả mai mùi, bàn bố thả, cùng sạp đôi bố, cùng rút đôi chi còn kẹp. Bà dưỡng sân kết nâng cất ở bàn xì chùm râu tớ, nụ dưỡng nâng bàn khơi Athenay bì nực nông sự phía sật mùi nì. Athenay tí mùi cứ chi ạch thà nội rụp, xâm đào từ lớ nơi chồng. Hai mùi tiết cứ chi ạch thà bạc đời rụp, xâm đào từ lớ nơi thiệp. Trong niềm dưỡng chi nè án, dưỡng có ai nâng sân kết mưa khơi tất đai nè nịp bôn rụp nà mùi để miền ca sao chưa có buộc. Mình nơi chùm hạt đăng tràn bàn đời nghề. Thì bố thà, à xo nơi khổng khả đá đại nè nịp bôn sở xê chân mốc. Cứ bàn thiệp rộp tiàng nơi, trái đất lệ khả nạ rộp nè nịp bôn bằng hành khơi tiàng sở lợi thô, nâng côn thô rộp nè nịp bôn nơi khổng khả đá nụ ảnh. Anh chân hỏi, dưỡng có ai đăng bàn khá khá, thà nè nịp bôn rụp nì, sở xê đầm bầy chui đò sân cung chết, rứt có sở xê đầm bầy bóng bố sân cung. Vì bố thà, nè nịp bôn khá, có mần lo nụ đai. Bà sân cung rộp dưỡng sân bố đòi nè nịp bôn đá bóng bố sân cung, nụ bà tế chết có nâng rồi lìa chạm. Hai bà sân bà bà tế chết rộp dưỡng sân bố tạo đòi nè nịp bôn đá chui đò sân cung chán, nụ bà tế chết rộp dưỡng có nâng miên ca đi chùm rán bàn chàng chạp rạ. Bố thà, nè nịp bôn khá, ai mình ở thịt bố khăn trên nợ nội dụ bài xin tiết phong của miền đài. Tôi chưa dàng nè, trong niềm dương đã chia nợ xa lành ở xa xa, ở xa xa, hai xa lành mình bỏng nong trong bộ lộp nợ nông xa mò đập hùm xâm nề. Xông bà trong bệnh, ở đồ chìa trong đào, bà tất khám đã xa xe nụ ở đồ chìa chìm cỏ hoa mùi đã xa rộp nợ lực xa mò đập hùm xâm kìm, đã dương cùng bông tài bà dụt. Xông chìa biên ca xa xe bà đếp đà, vì bố, vì ai bằng cò tờ chìa mình đang ở vậy, trâu sao chưa điều nâng, đâm bây sợi ở sau tòa tam sẽ chạm phim, côn đồ thua nâng sẽ lợi thua rồi bỏ nợ đi bồn. Bà dương sợi ở vậy mũi để dương chơi, cứ biết bây đôi chơi dương màn sa pro nửa crop put đó là mũi, xem đạp trong ca rồi bỏ dương. Bà dương chơi thay sợi, cứ biết ban từ nâng ca prau prau nửa cường sờ vâng đón ở nhà mình nè, ở sờ vâng vùng ven vùng vuông, lên đang ở vậy trâu nâng ở vậy khổ. Sợ rốt mốc, nửa pì để dương chắp cánh bệnh, xôm nước đó pì cánh đào. Đào xâm lạp mạng nụ, miên chiêm sợ. Vẫn tay trong bệnh, xâm lạp mạng nụ đọc miên chiêm sợ xung mây tay mùi đồng nọc. Được chân này hai, trâu ta sẽ xây ở vầy mùi đời dương, chạy ban hai, xung cùng mong có ở cửu thân nạc đó nạc đợt tầy thay em tiền. Chắp đam sẽ xây, cứ ban này thà, nẹ chắp đam riêng cận. Rồi xịp hâu, đại bà sốt tranh mộc ẩm pi sa đai đòi o ai mười cái ba nu cứ sốt sưng tai miên ca ẩm cuối sao chiều ẩm cuối cất rộp mong rộp thứ ngày tớp ai chập đam sợi sợi bàn mùi tùm pua rồi co mười cái ba ca sợi sợi thua ơi mà nu chập đam đăng luôn anh thà luôn anh nơi khoa khát ở vây khay hai nửa pe đam nu dương bàn đăng thà luôn anh nơi khoa ở vây hai nu còn năng tớ xoay rộp ở vây được luôn anh nơi khoa khát đam bay nừng dọc một bồng pin ở luôn anh lu pe đã bồng pin ở luôn anh bàn hai nu mình có chấp đam trở lại từ sợi dây vĩnh. Bọn đá, cả sợi dây nó lực ní, vì mình đối ca làm pi, sợi dây vì lực môn nụ tề. Vì phải chừng rõ đòn, vì mình rút chết chừng rõ đòn, hay mình khâm xa lo chừng rõ đòn thèm tiếp hồng. Khi mình ở nhà mình nhẹ đã sợi dây, ban đòi mình ban cất nụ tề. Và sân ba mình nụ nhà mình nhẹ đã sợi dây đòi mình ban cất. Nhẹ nụ, mình hào thà chì, nhẹ sợi dây nụ tề, kì hào thà chì, nhẹ chùm lòng. Chùm lòng rồi bị bệnh, ạ cả ra thường lại để kì sợi dây mộc dân mất. Cứ sợ xây tam kia mặc vinh tầng ọ đòi mình ban nâng bị trả nà thà biện ni trâu rưu mù cọ khó nụ lại. Ta mà nụ bạp ná từ kia hào thà chì nẹ nì bún. Dương ta anh ta dù trở lòng thà nẹ nà đại ác sợ xây rưu mù cọ ác bọc bùm nâu sụp hờ mù cọ ba rưu mù cọ chán cọ ba nẹ nụ kia hào thà chì nẹ nì bún. Còn ta bởi mến tên tơ vì mình mến bạp nụ nụ tì nẹ đà miên chmù thà chì nẹ nì bún tớ bán. Tôi tay nhận nụ cư chi nhận đại sạch xê sự phở đại lùm đất tranh mộc ẩm phí cần mệt ở bọc luôn anh tuổi. Rư cơ chi cần mệt ở bọc bọc cô là bây nè mà nè. Hai dọc viên bọc bọc sai rư cơ vì phía cần mệt đằng ổn nụ, ở bàn là ẩn ổn. Dương ai hai nhận sạch xê rương bà lòm lục thay chi nhận đi bún. Vì bố, bọc cô đại ai sạch xê rương bà lòm lục mùi cơ ba tăng tay ẩm phí đam rõ hốt đo chọc. Nhận nụ, tiếp xạ xong nâng miên chung mô thay chi nhận đi bún. V
vì phụ thà bà lòng lúc mình men chỉ ca vô cùng nơi rồi bỏ nạn nè mà nè rưu có chi tết nạn rồi bỏ bà cô nè mùi một sạch xê nô lời tại vì cứ chỉ ca ông quý kết đây kết đa kết nì dư rúm cứ kết cực tì cân lành xong công trò lòng rồi viên bà cô đà chỉ nạn đi bốn nâng bà cô đà chỉ nạn rượu riêng đó lọc mong rộng trong lòng chương dương vinh kia nì dư thang nô bê đà chắp đam sạch xê cứ chỉ bê mùi đà dương trâu hát kết bất nế xong mày thật mê thật hạ tí mùi đài mình toàn chơi kết bì chà nè châu chơi nốt có bụi kê chơi kết khá đài bà kê chập đàm cắn bệnh khám đài sơ xê kê trong sơ xê lịch xôn kê kê con nâng trâu kết hạ ta lịch xôn nốt miên rụp riêng dàng mạch nô bê đà kê bàn kết khơi nở rụp riêng nâng rụp hiệp rồi bỏ lịch xôn thà miên riêng chư rùng vùng hai nốt kê con nâng chập đàm sơ xê vừa làm nì kron ta chi ở tì hò mùi nghi như ta bà nô bà xanh bà nẹ chong đang thạc luôn ai ní chi mà nô đà miên nở ca kết khăn bà nè nếu có ai xả là bọn sẽ xây ảnh bọt mùi đầy miên trong lòng chương thà chỉ vất rồi bọn mà nụ cắt một đầm bầy ở với còn tại nhà anh trong lòng chương của bánh mình ní nếu có đừng chập đam cất đo chỉ vất rồi bọn luôn ai bắt tờ hời ta chung cắt lang một đầm bầy ở với và sân bờ cất khơi hai nút xuống chập đam sẽ xây với tơ vì pru thà ní cứ chỉ ca vật hạt ca sẽ xây rồi bọn nhẹ hời đời cái đấy sờ lành. Đời Giêsu Christ ban đôi khơi nơi chấp chặt cravat mùi để kê ao chúa tha chi chấp bắp nơi cái đấy sờ lành. Bà mẹ tên tớ sẽ cái đấy sờ lành ai bằng cờ cướp giang ban tầng ở sẽ cái đấy sờ lành ai bằng cờ từ chỉ phương bờ chân ao chạp chơi lang bàn. Đây vinh on trai tương lai cả cái pro ta cái đấy sờ lành phong đài. Sùng cung mùi mình bờ chơi chun chơi rùm chui áp hiệp sùng cung rùm mùi có khuyên bờ chơi chun chui có pro ta cả là ông pi cái đấy sờ lành. Bà nghĩ mộng mơ dương đã chỉ nhận sở xê ai này vinh thao dương chấp đàm cắn bệnh được đầy sở lãnh rư có đời ca bằng khoa mầm bì kháng ná muối nhưng sợ tệ bạn đang hỏi thà cái đầy sở lãnh về thông tin nè xâm rạp nụ cực rụp hai mà nụ cực rụp cứ sợ tệ mình cái đầy sở lãnh ở riêng riêng luôn tớ lỡ ở vầy mùa được luôn trong bàn chạy sở đánh bà sở lãnh ca sở xê bật bật cót cứ không nên ở vầy đã chưa cùng vò nụ tê vì bà sân bà dương sợ tệ năng ai ở riêng bàn đơn trai có một đường khai tới chi nè lên playing ban trang piano nu cứ sợ tập lớp ban xong cắt nửa ca điên tiếng ọ mình tha chi ôp cò đơn trai prophet na môi nu tê chloe score guitar piano tro ronit chợ đàm cứ sợ tài ban chấp đam tranh màu âm pi ca điên nồng bồn mình pê đại dương chơi án dương cả ban chấp đam nồng bồn đôi ca điên an điên score pi tu ở sò đừng sạ ni mùi tiếp dương điên prakop tam cầy ca sơ sê đi có ca nè bún với nền nam mà nè đã miễn đong rưu mưa cổ tế của sol một ẩm pi cầm nát ưu ti bà dương cứ chì nè đã sở lành ca sở xê bật mến dương cuộc chưa dìm sắc xa chơi vinh dô lòng pi vì thi xa nè ca tái nịp bùn an rưu có sắc xa ẩm pi sát đầy chá chá nia nia tờ tam sở mai ca rồi bỏ bì bà nè trong khai tờ chì nè sở xê bà lòm lục xông an sát đầy bà lòm lục nịp bùn chá chá mua chùm nuôn đôi chì sát đầy rừng ca sở bùn rừng của la bài lân rừng bà tật mê đè lửa phán đầy chá nâng miếng sát đai chỉ cho anh xin tiết đã sợ sân ta chìa sau vị thi này ca nịp bốn đò trụ trận đất ở rộng rưu có dưỡng ai đừng ăn sát đai rồi bỏ nợ nịp bốn thamay thamay xin tiết của bạn đài đôi chìa sát đai nịp bốn rồi bỏ nợ sợi màu xâm nam nợ nịp bốn sọc chẳng phò rồi tiếng sát đai nịp bốn chỉ cho anh xin tiết đài nợ nịp bốn nịp xâm mây bà chọc bọn nịp bốn ta sợ xe lang giang rị sku ski đôi chìa sật bà chọn khai tư chìa nợ sợ xe ạt bọt bà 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 số mơ sát đáy nhận nịp bùn sát hạt hà rì có côn chạp mì bà chọn khai tư chìa nè sở xế át bọt bài bà tết nè bọn đồ nờ cùng nợ sát đáy sở lan chết mê tập hùm nâng áp hì vọt luôn nốt số mơ sát đáy nhận nịp bùn dung sổ đà nhận nịp bùn làm lìm đầm mấy chuyên dô lòng pi sẽ là bạn này ca sở xế rồi bọn nhận nịp bùn nì mùi trong lúc dương ní bà miên cùng pi rừng mùi của các bốn khăn hạt đầm mấy khai tư chìa nhận nịp bùn mà lấy bà hà chìa bị phục lục ní từng mù sắt sân ta chỉ nhận nịp bồn ở bát ta hài. Bồn ta, bà mẹ tên tớ, khi mình có bồn khả nạt nà mùa chạy lẹ, xâm rạp nâng chung ổ bằng hành thà, cả thơ bạp nịt trâu rưu mùa có bạp nụ, khó nụ tì. Chạy sẽ đánh cư mình ta, khát khom sắc xa tờ lưu sát ai chá chá, bốc xong chỉ mùa nâng cầm nật bà tôi luôn rồi bọc luôn dương bằng tham tiệt. Tiếp dương, ai khai tớ chỉ nhận nịp bồn mùi rụp thơ bàn. Khi mình bê sở xê trong khai chi đà ra trong riêng
bản thái mình bây vật hạt mà đập hiệp chương được bọc luôn ở bàn bà xa chân môn. Trong khai chia kể là có đó khá mùi rụp bản thái mình bây vật hạt bà trái kể tì để cứu bàn bà tì một ai. Trong bàn riêng sổ lôn xa trong bàn sạch đông con con bản thái mình bây vật lưu xa mà đập hạt bàn. Trong khai chia nhận đi bôn bản thái mùi thang ngay cất đại ô tù đồ sạp dục bây vật lưu tùm nê thường ổn nụ tụt phương đường ảnh ta nói nào tớ, ai mình bê vô lìa cực rõn? Chị chông rứ? Tê, chông có mình bê vô lìa đài. Hai xong này được chông bàn thật xê chạy sai tớ ní. Cứ việc bàn cát lãng, có bố tài bê vô lìa bằng tích bằng tui kìa bọc chông tài bằng nọc. Bằng tích, bụng năng bằng tích, có cao tớ chỉ miệt làng. Và sân bao dương mình chấp đạt một nông ca co sang bê vô lìa nô tê. Dương chỉ ba chị đừng bắt bóng ở cả. Mình tha chỉ ca sạc xa, mình tha kê la, mình tha xa lạ bạ bởi khi mình sẵn mặt đập hiếp, xung răng bằng thaym. Vì bố khi mình ở nhà đã có một mốc chơi sạp nô tê. Cứ việc có một mốc ổng bí ca vật hạt chỉ riêng rốt ngay tại bọn nọ. Hai chung bố nụ ca sơ xế nụ huynh. Mình mà nụ bí bộ phết đại bà nơ bởi chạy kê tê khô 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 nì. Tí muối, nhà đã châu chất sơ xế tam ở rộng bàn nơi thà. Nơi bê ở rộng lõ, có mốc sơ xế. Hai nơi bê nè ọt ở rộng, có chụp sơ xế. Rư mùi có mình sơ xế chạy đàm. Tí bí, nhà đã sơ xế tam bê vừa lì đại bàn cầm nọt cứ bàn nơi thà. Cứ bàn thiệp trong cao việc phía rối sạch. Đã bây nâng cực rộng bì vừa lì rồi bỏ kê. Cứ kì mình bàn bàn đáy bàn đòi càng sẽ xe nụ tôi ta mở rộng rồi bỏ kê nụ lại. Ở thị hòa thà chỉ đứng đó ngay trong tay anh ta tùm nê nơi bê dục nơi vừa lì mong đọc dục. Hạc xung có tay anh ta nâng dục bì vừa lì tương ổn ít mong vất hát ca anh sắp hợp bọc xung ổn bù kè. Lúc đó bì bật láng bà mang chỉ mong buôn con lạc. Đó mong bà mũi cực xung cầm nọt dô càng sẽ xe bì ở vây m sở xe ảnh đạo bọt xinh xinh tiết ở bàn mùi ảnh đạo bọt. Anh chứng, xu thà. Ta ca sở xe tam ở rộng, nâng ca sở xe tam bê đệ bàn cầm nót, ta mùi nào là ổ chiếng. Phật sân bảo dương, dọc đạo bọt bì mộc tâm khá ní, nô dương nâng khơn thà, miền đạo bọt mùi là ổ, hay đạo bọt mùi tiết, bà gọt chì là ổ chiếng. Ní mình mến bàn này thà, mùi ạc rõ rưng mùi có mùi là ổ nô tê. Bọn tác chung mình dương b bọn ta dần nào cả đói. Rồi bác bí cứ ta anh ta miên mùi lọ chương hai. Xem rạp chung, cứ ca cầm nót bí vừa lìa cho bác lùa. Vì bất chư lọ bằng phật. Vì bố thai vì nâng phư ở dưỡng khai tư chi mà nụ đầy miên vừa này lọ. Đăng bí vừa lìa, thả bí nà cú sạch xê, bí nà cú ăn. Bác ca sạch xê tam ở rõm, chung có thật lọ bán xạ lọ bóng phong đài. Bọn ta vì đôi chi mình sâu miên ca ở đây chùm rõn sọ. Vì bố thai, đã bí được hai dọc viên mọc sạch xe phim phim nụ. Mình thà chỉ cùng bông thua ca rưu mùa cò cùng bông riêng nụ lại. Hai thay khá vĩnh. Nói bây được cho mình miên ở rộng trong sạch xe. Chúng có tục viên cho dân dư. Đó mình ban đang sạch xe ở vầy xa lại. Thay khá sạch xe, thay khá ọt. Dương khu tay nâng bắt đồ bịa thà. Mình bây sạch xe, tớ chỉ bắt đồ tớ chỉ bịa thà. Đã chung tùm nề bây nế. Nói dưỡng nâng ai đó khư chùm lại mùi. Đó bất âm bịa thà. Mình bây. Trong hùa bê sơ xe hai. Bị thay hùa bê, mình lại nực nông cầm nật. Nãy đến bật bật cót cứ, mình tay nực nông cầm nật này dạy riêng lung lung tay bọn nọ. Thật lưu sô cha cha, tay anh ta này dịp rạp dương tế thà. Không riêng tớ, toàn nực mình. Và cha đôi ta nâng riêng lành cát hai. Xem rạp chung, lúc đó này dịp bị thay riêng lành cát hai nốt. Cứ còn ta chỉ bị đo xa mùi rồi bỏ nụ cơ sơ tay bọn nọ. Bật mên, bị thay riêng lành cát. Khi bà bàn ta được nông xa la tại bọn nọ, đôi chìa, chồng riêng nơi vật chìa lại lên cát hai, chồng riêng nơi xa còn vật chìa lại lên cát hai chạy đàm. Bọn ta biết thả riêng lên cát ní, cứ mình ai bà tu tớ bàn tê. Dương riêng nơi xa la màn cát có bất mến, bọn ta, dương nơi mình bê riêng chỉ chán xinh tiết xâm ra bà riêng sâu đồng bì, chỉ vật rồi bỏ dường. Bọn mến tên tớ, mê riêng đại riêng nơi xa la, còn ta chỉ mê riêng đại dương tình tinh sốt trăm mốt tại bọn nọ. Bà sơ na mùi phụ cái chám, nút bà khót chìa đường riêng bàn bần tu khu chạy chìa bùng khàn. Bọn ta xâm rạp mê riêng chỉ vật vinh. Mình là nè bằng riêng dương. Kha ta ẩm bì dương khuôn ai nổi tề. Đối chứ nè xâm rạp biệt thà hù bế. Cứ bà bàn ta nực nông xà la tay bọn nô. Bọn ai bà bàn nực nông chi vụ phì bà trăm thang ai nổi tề. Chị ạ sẽ đánh. Xâm rạp ca sạch xế. Cứ kê mặt đa nâng cầm nọt thà ảy dụ bọn man. Tớp ai cắn bệnh sạch xế bàn. Rưu mươi có ảy dụ bọn man. Tớp ảy chụp sạch xế nổi tề. Xâm khán. Ta dương
Smart phiếp cứ việc cắt một ẩm pi sẽ cắt một phiếp để dương màn phơi đỏ đá đỏ ảnh. Và dương miên sẽ cắt một phiếp được không ca sạch xe tràn rưu co sạch xe nhộn nhộp được không một hai nút. Cứ vì đừng chui bằng cắt đó smart phiếp được không ca nịp bôn đỏ bỏ dương. Anh chẳng hỏi, bạn chỉ trong này dì thà smart phiếp cứ ban một ẩm pi sẽ cắt một phiếp. Và miên sẽ cắt một phiếp phương mạch nâng ai miên smart phiếp tới bàn tớ. Cũng chưa dìm bà bị hưu bê một thua chỉ lại smart phiếp luôn anh tiết tớ. Bị thà hưu bê bà nét nữ dịp rạp nàng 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 kết đừng đăng thà nè con thà chìm nụ đời chô chất đo xa tay bần nọ. Bà sân chỉ nè miên bà nhà sổ cục hiệp nè mùi hay viết cứ chiếu ổ bà xạ riêng riêng nè mình ỏi căn bệnh sổ xế bán trong tựa tù sổ thà vì mình mên chỉ lại đo xa nụ tì. Bọn tay bà nè chìm nụ đời khá miên chùm ngừ miên sổ cục hiệp lò bà xà. Bọn tay bà chỉ bà bị thà hưu bê một thua chiếu ổ bà xạ riêng riêng bên nụ nè cứ tôn xoay bằng phật. Chốt lịch mơ từ kê đã vây bà hạ bà hai nâng dương xạ mứa. Ở thì họ thà, các mình xây mà nè đã kê mình ở dụ đọc bí chân em. Hai dương mình ở dụ đọc bí chân em đài. Bọn ta xa mặt đập hiếp nơi xâm nê đã bỏ dương cứ đách kê. Nị bàn này thà, dương khai tư chì mà nụ mà nè đã lịch thơ lô hài. Bố thà xa mặt đập hiếp nơi ca xa xê đã bỏ dương cứ ác xa xê nơi xâm nê tới bàn lọ tiền vây các mình bằng phật. Mỗi tiết, bà sân chì dương mình ở dụ học sập chân em. Hai kê ở dụ học sập chân em đôi kênh, đôi đường dương đài. Bọn ta, dương nơi thà ai đang xa xê xâm nê tới bán. Nhi kì chưa chẳng mất đỏ lo mùi bỏ dương phụ tổ. Hay có chưa chẳng mất mùi đại dương cực nhì nâng cao thật xa phong đài. Lực làng bạp ní, mình mên trong ở nẹ tầng ọ khí nì dược luôn ai nâng tự priếp thiệp cho mùi nâng mùi nâng đã đợi tếp xin tiết nô tê. Vẫn tay khuôn thật chẳng ở dương riêng sốt ẩm pi chẳng mất lo bỏ khuôn dương tay phần nộ. Đôi mình cất hà, khuôn ai nhọn phương mình cất, khuôn ai nhọn xoay phương mình cất. Vẫn tay trời cất khuôn chất trên đệch hà. Bởi dương ai thật bán, dương con nâng trâu, ba mùi nâng chung vinh khuôn dương riêng sốt tạm. Vì vậy là cha cha, ai cần lo hưu tơ của bật mên. Vẫn tại vì vậy là nơ xó. Cứ chỉ bên mũi đời dương trâu tay bằng rừng xa mặt đập hiếp bằng thèm tiền. Ông quý chó, hai sợ xì. Bà rô vô tại đa tơ đa mộc. Ta thay ná, càng nghìn hình phương bán xâm rách. Bà rô vô tại cho tôi được xem. Ta phương mách xâm nê rồi bao giờ nâng ai sợ xê chó. Công chúng này bị vật lý thua rương, đại mình mình bảo cho chân bệnh ấy. Chỉ vật dương trao tài thua đồng nào cho phụ tổ rốt cô đào trong cõi nơi chỉ vật. Và dân bảo cô đào đã bỏ dương cứ chỉ nợ sạch xê tờ hai nút. Ta đương ở vậy đại dương trao tục bị vật lý ở con lòng phút tơ. Đó mình bán nâng chấp đam sạch xê ở vậy sao nút. Ông cô chốc, hai sạch xê. Sạch xê hai sạch xê tiết. Sạch xê rồi hô to tài dương bên chật nâng ca sạch xê mùi nâng. Xuất luôn anh xạ mưa thà. Ta ai ông cô sạch xê bàn dù cùng đặt nè. Được nông biết sợ xe nữa, dương cua tay ăn vật vì thi mua chung nguồn đối chỉ. Bắt Internet. Các bắt Internet, ai chui xâm rùa đó ca sợ xe rồi bỏ dương, ban mua chung nguồn thông phong đài. Vì bắt bà tu được sạp rồi bỏ dương nơi tờ lột xâm lên, tinh tân. Nụ ở rộng rồi bỏ dương, nâng bái tờ tam xâm lên chạy chìa phùng khăn lời. Sợ xe, ở rộng nực thà, ta nửa nà kì chạt mộng nâng. Miên tật bài khuôn. Nếu sợ xe, có tao thể miên tật nơi bài khuôn trên đất đài. Vì bố bê khá, dương ai đừng mình ở rộng thà, xó, hay ở chết tực. Mình mến tôi tận nẹ thư ca bằng chinh cầm lăng cầm đào tháng ngày, tiếp ở cầm lăng nô tì. Nẹ sợ xế có đôi cái này đây. Cái phía xa tật mùi cáo, ai đừng chui xâm rùa ở rộng bò dương, ôi mình nộp hiếp xa xa lăng mình bàn đài. Đã ở rộng. Cái sợ xế có đôi chữ ca chỉ đứng chùm riêng đài. Bọt chùm riêng mùi sẽ đạp tớ ai dô nây, đồn nông đồn lôi. Tớ ba nút, lù tra nà tài nệ chương nút. Chế pra ở rộng mô nô sinh chê tà nè nông ca chí riêng rưu có nông nông bọt chùm riêng nô. Bởi át tà nê chùm riêng cầm sót, tai xùm lê nhạc chí riêng bài chì cầm plan, tai bọt nô ai bì rú tế. Chùm phù ca sạch xê vinh, bà sân bà pra ở rộng mân trâu tê nô, sạch xê tới mùi bẩn tuốt, có cọc đào chênh tợ bản. Bà sân bà khám minh ở rộng nông ca sạch xê nô tê, xôm xạ lạ bóng pra xa mà thị đập mì tì, tợ đập ra mì tì c bác chung mình sợ xế, ta thay nè, tiếp xâm rách. Công bởi nhập An Lăng Vinh. Các An Lăng Vinh cứ chỉ cả lo mùi. Vẫn đại bởi sân bà bởi nhập An Lăng Vinh biết khai thà, trâu có ụt chìm sợ xế từ mục lệnh rồi. Ô, chung dưới linh tê. Ta bất, các An Lăng Vinh bị bật chỉ lo mên hơi. Vẫn đại bởi sân bà dương sợ xế mùi bẩn tuốt An, bị bẩn tuốt An. Ta dương ai từ mục rồi tê. Bởi An mùi bẩn tuốt, nơi cài bị bày hình tì bạp năng nâng. Nhưng dưới bạp ní, mình mến trong màn nơi thà,
ឲ្យអ្នកជប់អានឡើងវិញនោះទេរងចាំដល់ពេលដែលអ្នកបានសរសេរចប់ចាំអានទើបប្រសើរជាងពីព្រោះថានៅពេលដែលយើងបានសរសេរចប់យើងអាចកែត្រង់ណាក៏បានឲ្យតែយើងទើសចិត្តគ្មានអ្វីដែលមិនអាចទៅរួចច្បាប់នៃការស្រូបទាញ The Law of Attraction បាននិយាយថាល្អតែងទាញល្អចូលរកគ្នាគិតពីបញ្ហាកាន់តែខ្លាំងគឺបញ្ហាកាន់តែចូលមកចិត្តហើយគិតវិជ្ជមានគឺរឿងវិជ្ជមាននឹងចូលមករកយើងប្រសិនបើយើងមិនទាន់នឹងបានកាន់បិទសរសេរផងប៉ុន្តែយើងបានប្រាប់ខ្លួនឯងបាត់ទៅហើយថាខ្ញុំធ្វើវាមិនបាននោះទេខ្ញុំសរសេរវាមិនបានល្អនោះទេខ្ញុំសរសេរវាទៅគឺគ្មានអ្នកណាអាននោះទេទាំងនេះហើយគឺជាច្បាប់នៃការស្រូបទាញដែលបាននិយាយថាប្រសិនបើយើងបានគិតថាខ្លួនឯងនឹងមិនអាចធ្វើបាននោះការស្រូបទាញនោះនឹងស្រូបទាញតែអ្វីមួយដែលយើងបានគិតមកនោះហើយវានឹងធ្វើឲ្យយើងខ្លាចទៅជាបរាជ័យតាមការស្រូបទាញនៃមាត់របស់យើងនេះឯងប៉ុន្តែប្រសិនបើយើងគិតថាវាអាចទៅរួចខ្ញុំអាចធ្វើបានខ្ញុំនឹងខ្លាចទៅជាអ្នកសរសេរនៅថ្ងៃណាមួយជាក់ជាពំខាននាថ្ងៃអនាគតនោះច្បាប់នៃការស្រូបទាញក៏នឹងនាំយើងឲ្យទៅរកអ្វីមួយដែលអ្នកបានគិតដល់ជាក់ជាពំខានបើទោះបីជាពេលខ្លះយើងមើលមកខ្លួនឯងនឹងដូចជាការកុហកខ្លួនឯងក៏ពិតមែនប៉ុន្តែវាហាក់បីដូចជាកំពុងតែឆ្លុះបញ្ចាំងឲ្យយើងមានការខិតខំប្រឹងប្រែងដើម្បីនឹងសម្រេចគោលដៅរបស់យើងអត្ថន័យខាងលើនេះគឺស្របជាមួយនឹងសម្ដីរបស់អ្នកនិពន្ធមួយរូបគឺលោក Norman Vincent Peale ដែលបាននិយាយថាការស្រមើស្រមៃគឺជាកម្រាលព្រំស័ក្តិសិទ្ធិមួយដ៏ពិតប្រាកដសុបិនមិនមែនជាការពិតប៉ុន្តែការពិតទាំងអស់គឺសុទ្ធតែកើតមកពីសុបិនហើយនេះហើយទើបយើងត្រូវមានក្តីស្រមៃនឹងជឿជាក់ទៅលើសមត្ថភាពរបស់ខ្លួនឯងជានិច្ចទើបអាចនឹងសម្រេចទៅបាននូវក្តីស្រមៃមួយដែលយើងបានតាំងវានៅក្នុងដួងចិត្តគ្មានអ្វីដែលមនុស្សយើងមិនអាចធ្វើទៅបាននោះទេមនុស្សអាចបង្កើតគ្រឿងយន្តឲ្យហោះទៅលើអាកាសបានជាក់ស្ដែងដូចជាបងប្អូនពីរនាក់ជនជាតិអាមេរិកគឺលោកអូវ៉ារ៉ៃនិងលោកអូបារ៉ៃដែលធ្លាប់មានក្តីស្រមៃចង់បង្កើតបក្សីស្លាបដែកឲ្យហោះនៅលើអវកាសហើយអាចដឹកមនុស្សទៅបានក្តីស្រមៃរបស់បងប្អូនទាំងពីរនាក់នេះក៏បានក្លាយទៅជាការពិតពីព្រោះតែការខិតខំប្រឹងប្រែងរបស់ពួកគេហើយក៏បានធ្វើឲ្យសកលលោកទាំងមូលមាននូវការភ្ញាក់ផ្អើលនិងមានការប្រែប្រួលដ៏អស្ចារ្យទូទាំងសកលគេអាចបង្កើតយន្តហោះបានគេអាចបង្កើតអំពូលភ្លើងបានគេអាចទៅដល់ភពអង្គារបានហើយចុះហេតុអ្វីបានជាក្តីស្រមៃរបស់យើងត្រឹមតែជាអ្នកដែលសរសេរសោះរឿងអីដែលយើងមិនអាចទៅរួចបើតាមគិតទៅវាដូចជាមិនពិបាកដូចជាការផលិតយន្តហោះនោះទេហើយក៏មិនពិបាកដូចជាការធ្វើដំណើរស្វែងរកភពអង្គារនោះឡើយពីព្រោះយើងសុទ្ធតែបានដឹងហើយថាចង់ខ្លាចទៅជាអ្នកនិពន្ធគឺមិនអាចគេចផុតអំពីការអានសៀវភៅនិងការស្រាវជ្រាវនោះឡើយគ្រាន់តែដឹងថាការអានអាចធ្វើឲ្យយើងខ្លាចទៅជាអ្នកសរសេរមួយរូបទៅបានវាហាក់បីដូចជាឆ្លុះបញ្ចាំងអំពីតម្រុយមួយឬក៏ដានជើងមួយសម្រាប់ឲ្យយើងធ្វើដំណើរឆ្ពោះទៅរកវាទៅបានហើយអ្នកនិពន្ធគ្រប់រូបសុទ្ធតែជាអ្នកអានអ្នកអានអាចធ្វើឲ្យយើងខ្លាចទៅជាអ្នកនិពន្ធប៉ុន្តែប្រសិនបើយើងមិនអនុវត្តឲ្យចេញទៅជាសកម្មភាពប្រចាំថ្ងៃនោះទេការអានក៏ជួយឲ្យយើងមិនបាននោះដែរចង់ខ្លាចជាអ្នកសរសេរទាល់តែកុំខ្ជិលបើគេបបួលទៅដើរលេងនៅបន់ភ្នំឬមួយក៏តំបន់ឆ្នេរប្រហែលជាមិនខ្ជិលនៅក្នុងការធ្វើដំណើរទេប៉ុន្តែប្រសិនបើគេបបួលឲ្យមកអង្គុយសរសេររឿងសរសេរទស្សនៈឬក៏បបួលឲ្យមកសរសេរអត្ថបទផ្សេងៗនោះប្រហែលជាមិនឧស្សាហ៍ដូចជាការដើរលេងនោះឡើយមានមនុស្សមិនតិចទេដែលប្រាថ្នាឲ្យខ្លួនឯងបានខ្លាចទៅជាអ្នកសរសេរប៉ុន្តែក៏មានមនុស្សដែលមិនចានដែរដែលអាចធ្វើវាបានសួរថាតើមកពីអ្វីនេះក៏ព្រោះតែអ្នកដែលចង់ខ្លាចទៅជាអ្នកសរសេរគ្មានឆន្ទៈនៅក្នុងការសម្រេចគោលដៅរបស់ខ្លួនដែលមានតែក្តីស្រមៃប៉ុន្តែគ្មានសកម្មភាពធ្វើអំណាចនៃគំនិតចេញទៅជាលទ្ធផលបានលុះត្រាណាតែគំនិតទាំងអស់នោះបានដើរចេញមកអំពីភាពអរូបិយទៅកាន់ការអនុវត្តយើងមិនត្រូវត្រាំត្រែងនៅក្នុងតែសុបិនពេកយូរនោះទេពីព្រោះថាសុបិនវាអាចនឹងខ្លាចទៅជាការបាត់បានលុះត្រាណាតែយើងធ្វើដំណើរឆ្ពោះទៅរកវាមិនមែនដេកចាំវាធ្វើដំណើរឆ្ពោះមករកយើងនោះឡើយបើយើងខ្ជិលអ្វីៗទាំងអស់គឺនឹងត្រូវបានជាប់គាំងមិនថាជាការសិក្សាមិនថាការងារឬក៏មិនថាអ្វីផ្សេងអំពីនេះទេអានឹងសម្រេចគោលដៅទៅបាននោះ
lúc ta nà ta dừng lục bị thả xe ni tránh sần. Phần ta bị xe ni, vì mình nghe xuống lục đôi ở vầy để dừng sửa xe, rừng mưa có, còn để dừng như dì nụ lại. Bà mơ bị xong bọ cao, bị xe còn ta chỉ bị mùa đầm miên nếp tôi bị phiếp ủ xa tay bà nọ. Anh chẳng, và sân bà dừng lục bị thả xe tránh, bị ủ xa cứ vì đừng phò tranh một. Trong xâm rạch nơi cái đây xâm mai thì có cô đạo bỏ dưỡng cư trâu ta rùm lực luôn ai. Ông biết cái đây xâm mai nụ thà. Ta dưỡng màn phù với đồng mây cô đạo bỏ dưỡng hai. Rồi nấu được không thay ní. Và dân bà nấu tế. Bà nhằm một phương viên chi bằng tuần. Vì phù thà dưỡng khám miên bê về lìa xâm rạp đằng phương viên tròn đó nụ lại. Mùi bên tiết. Và dân bà dưỡng chi nịa đã xả lãnh ca xa xê bật rạc gọt. Dưỡng mình tốt bê về lìa ở tùm nế cho ất bà giọt nụ tế. Bà chợ bón. Trong sự kết khuyên cho nên đại bàn tục bị vì lý ở cần lo hưu đòi mình bàn nâng phơ với tôi thật sợ. Khá có chụp chung khuyên phật. Khá có dục bị vì lý từng ổn nụ từ linh game. Vì trong sự lăng khuyên cao nên nó gửi bật chì nâng chìm xa không chất cài lên. Vì bố nước ảnh đất chìa rồi bọc luôn. Đại mình phải chơi chân rô nâu. Bọn tay mình cất ổn bị ảnh à cô rồi bọc luôn bạp này. Và từ chiếc mùi ai đi chùm ra ổn tự bán. Lũ tra nà tay phải chơi chân nụ không bỏ tên nụ. Mình chùm lại đăng. Nâng rô nâu đòi mình cố đào lọ xâm rạp chì bật luôn anh. Mùi bật bật xem rap dương đại chi nhẹ sờ lạnh trong khai khuôn tôi chi nhẹ sờ xê ca sờ xê nữa cứ mình men chửi riêng đại hot nơi nuôi tê thời từ vĩnh ca sờ xê khai tôi chi ca cầm san mũi đại nâng mình chơi riêng smooth nước nóng đun chặt bò dương cứ trâu tài chặt tục ca sờ xê nữa cứ chi ca cầm san để biết bây đôi chi ca mưa tụt sạp giang anh chân đài bởi ca na dương vụ chỉ muốn nâng ca sờ xê hai nút dương con nâng play jumpy xịt đầy nơi hot nơi này chợ chơi vùng khèn hai phía chơi trang quần man để mình được nóng khuôn dương nút còn đừng bắt đầu chỉ bắt ở lĩnh. Bởi trong ở khuôn anh chụp chơi được trong ca sơ xế, nụ dương trâu tay bằng cát ở rộng lõ mùi, nụ bê đầy dương chập đam sơ xế. Ở rộng lõ, anh đừng chui ở dương sơ xế xâm nề bàn dư, nâng mình chết thuyền truần. Giấc bệnh thuốc song xà. Sự lành bà ca, khách không xoay tức, tên bước tên là nghiêng, mưa thay tôm xa màu nâng sát lợi ất. Mình bơm oi một bài, nhưng mình oi khám rưu mưu cực tịch lại. Sẽ lãnh cửa xa, thua chơi côn lọ, sẽ đạp bằng cọp ở bụng mặt đài này dì. Nhưng mình bật bật ẩm bơ thường lai nè đài nôm ở cửa xa bắt bóng trọc xâm bạc, nhưng kết dư cửa xa. Sẽ lãnh chiết, trao tập chưa dìm áp vọt xa mặt đập hiệp bỏ khuôn ai nâng ở khăn khả. Nên mình đừng dược nơi chùm nơi đăng được ổn nút, một thua chơi đam tôn nực nông ca co sang chiết muối, ở đi chùm đoàn khăn khả, nhưng mình mục mùa từ lưu cha ổn tạ chiết. Vì bụi thai càng nàm lưu nực nông chiết xa. Mình nơi chúng ta đang cố gắng cố gắng ai bằng hai nhóm phía xe mặt đập hiệp từ lưu cháy ổn tạ đã chết bán. Và thế nốt, nâng mình nhạc sổ căn tay từ lùm từ lì. Bác sở lãnh ca sở xế, xôm dọc bệnh thua chi sang xài. Dọc sự phẩu thua chi mê bà, đầm bầy trong spin mình mì trầy chi mùi nâng ca sở xế. Được chứ này, mình trâu cho sang xài là bọc luôn anh tê. Tớ nát có dọc tàu tàm. Hay vầy đà nâng bán xoan cắt, vầy đà nâng bán mưa khuyến. Có trâu dọc viên một sở xế ở khai tư chi tùm luộc. Trâu chăm tha và ớt bạch sơ xế, đôi chí ớt sang xa nâu tam thẻ. Hai bà sân bà ớt minh sư phấu, đôi chí ớt mai âu nơi cơ bài riêng cài anh chẳng đài. Giang nào có đói, nét sơ xế mình ai đừng cho bạch ban lời. Bậc chơi cắn bạch, cũng xứng khâm thà nâng khai tư chí nét sơ xế. Tại bà sân bà cắn bạch hai mình sơ xế, cũng xứng khâm thà nâng ai minh sát đây xâm rạp ảnh à cốt ấy. Sẽ cảm hiệp xa manh bó dương, vì nâng khai tư chí tùm luộc mùi rồi bó dương chạy chơi phùng khàn. Bao dương chi mà nụ đã trô chất đạm bệnh nâng sự phâu tam khuôn. Nụ viết có nâng khai tư chi tùm lợp mùi nực nông ca đã dược vì tơ tam khuôn. Hai bà tùm lợp khơi như vậy sẽ xây nâng tiết nút cứ rất ta lọ. Tại, cũng phải nâng bị phía phong. Bị bụi thà vậy đã dương khơi vì mình xâm đàn tranh được thiết bật rồi bỏ nâng nàm ở nẹ nụ tề. Cứ kê khuôn tay bằng hai nở vây mùi đã kê trong ở dương khơi tay bằng nọc. Khơi như tôi hôm nay, tao dược vì một bị phía. Về bị phía hai, chạp đàm sẽ xây vì châu tực nông sự phâu. Tiếp dương nâng chú tổ rô ca sở mơ sở mây mũi đảm bây nâng sở mạch nơi đây sở mây rô bỏ dương bàn. Giờ nà cất đói, sáng xa, nơi tay mình xâm khăn đô chi bà bôn đọt đà. Bà trâm tay nâng chắc tục bây chi sáng xa, thằng ngày nay mũi nhận nâng trâu bài chất ổng bí khí nha khá. Bà thu bây chi mạnh bạch đào thân nạng mùi rối phía rô giang ná. Có giang hỏi nét, nẹ bàn bắt bóng nơi ca sở lành chú phụ bệnh đà nơi không đai nụ. Hà sở phía rối, tâu hốc sở phía rô nụ đài. Đô bị biệt hà sáng xa tư chi bà bôn. Nước nẹ có nâng rất đại miền nước đầy sốc phê đoàn. Và đây nâng bà bốn, ai mình sật bắn to bụi bông chỉ mùi khí nha tờ bàn dàng bênh mục bênh muộn. Mình đôi chìa sang xa nổi tế. Xong nay đại dương sắc xế tớ, bà đại bàn tên nâng côn đại dương bàn bằng cát tranh mộc dàng được chân hết đài. Bà đại bằng cát viên mộc hai nút, khi mình nở nàm mùi lai,
để chẳng hỏi cô nó bỏ dưỡng mình chung mình lo nụ tì. Anh chẳng, trong niềm chị ở phòng đáy, trâu tài, ta mơ thai cô nó bỏ luôn nụ ở ban lo. Chị viên phần nhịt xâm lăng mơ một con dương nụ khơi nơi tùng vừa để mình lo. Vẫn tế, phần sân bảo priếp tình nâng dương đài chỉ nợ sở xê với nụ cứ dương trâu tài bình nhận mơ nơi xâm ngây nó bỏ dưỡng. Thật ta xâm ngây ní, bóng co tôi chỉ cứu thân hạ đó xâm cung chết. Rất có chiếc sừng này mua để chui co sang chịt ở đi châm rán. Rốt đai cụ ản. Bà dương chi nhận sở xây hai, dương đa tuốt phu chi nhận sầm này được luôn anh mang sở xây tiết nụ. Sầm này được bỏ dương nâng mình ai lọ bà nụ tì. Sầm này đã dương sở xây, vì ta anh ta đọa chốt một không chặt bỏ dương chi nhận. Hai bà tuốt bây chi dương băng rộn nụ chẩm bật na khô xô ngang ná. Có viết nơi tay mình khơi nọ đà. Rồi dương ai sẽ xê xâm nê tới bàn tay bàn nọ. Vì bàn xoan cắt nơi bị bật chữ tràn. Hai bị đà mình bênh chất. Rồi hốt đó nơi xoay trong tay bàn màn mặt tay bàn nọ. Đại dương bênh chất. Hai con nâng sẽ xê vì chỗ. Dương khu chơi rốt đai cu. Rưu mù có tí bạc xa xâm rạp an nơi sát đai đại dương màn sẽ xê ruột. Nẹ đà an sát đai đã bỏ dương nốt. Ai nâng rốt khơi ổng bì chùm nốt khoa khát. Chùm nốt cua cai lùm o. Chùm nốt đời trâu đọ chành. Nâng chùm nốt đà trâu tham chỗ. Phật sân bảo dương miên mật phê lọ, dương cua tại bân kê ở chui an xâm nê rồi bảo dương. Bảo miên song xa lọ, dương cua tại nôm rừng mưa cò chùm rung song xa rồi bảo dương nữa ở an nở với đại dương mang sở xê. Phật bạp ní, dương nâng chùm nâng mang tiếng pì, chùm nâng tiếng mật phí, sài hà rồi bảo dương phong. Hay cả ai nâng chùm nâng mang tiếng ạ thạp rồi dọc em pì kè an xa đây, đại dương mang sở xê ní. Đó nơi chùm nâng rồi bảo dương tại oi song xa, nâng mật phê rồi bảo dương phong. Bảo miên bong ôn pro rừng mưa cò xây, ai oi cốt chui an nơi xâm nê rồi bảo dương. Cứ rất tài lọ. Phó chùm nánh, đại dương ban một ổng bì ca rốt đai cư ở chùi an ní. Cứ viết ban chùi thư ở dương đăng ổng bì chùm nách phát hát mua chùm nuồn, đại dương mình đăng. Mật phê, song xa, bong ôn, sau ta chùi nẹ đá, sắc xa bẩm phật. Hai cậu đăng ổng bì chật ở bò dương cho bác lăng nạ đài. Đối chứ nét phần sân bởi phụ quát an ở vầy đại dương sạch xê, mình dùl, rưu mưu có sạch xê ở vầy đại mình tốt man trâm trâu. Phụ quát nâng ri rốt, nâng ri quân dương, ẩn miên xâm trái nửa lại. Mình biết là nà đã lo chiếc mà nó đã sẵn chìm mùa nâng dương nụ tê. Hai con mình biết là nà đã ạc rõ chiếc mật phiếp khlanh khlanh nụ đài. Phật sân bảo rộng nè đã ai chú ý án bán vì bây đồ chì rốt cựu bệt đã đào tàm cỏ dương vì đồ dương làng phân nụm dàng ảnh chân đài. Mình hà chìa sàn phiếp lâu vị bạc bọn nà. Mình hà chìa dương miên đột bùa chư khlanh bọn nà. Cứ miên cựu bệt nở chăm chú ý phí chì bà ở dương chì nịnh. Bảo rộng nè đã chú ý án bán nụ dương phiếp bàn bây đồ chì tên nâng cấp đài mụ đàm. Đã sợ xe khô hai, hai miền chua lúc nơi bị khói khám đá giang anh chân đài. Trăm lúc, trăm cây ổng bị vây mua để dương sợ xe tơ, để miền nơi ca ba bố đó nét đợt tầy. Sợ xe mình tuôn trâu tam, bà để bọt chạy đào. Bờ rộp nơi chú ý án bán, biết bán tên nâng thân nam đẹp đo nơi cùng lăng chân, oi can tạc lành, đòi ca cất khóng răng prang, để mây nâng xâm rạch nơi, sàn đài đọc bọc luôn dương đá bán bóng bà thân à. Bọn ta, bà sân bà, rộp nơi để à chú ý án nơi xâm nơi đọc nơi bán nụ tế. Nếu anh phía một ổng chung án bàn, chung nâng rung trăm tựa tùa nơi sản đáy rồi bỏ niệm, sẽ xây thơ mây trên hình. Trâm tạ án. Cá án, ai thua ở dương tựa tùa bàn nơi chung hạt đăng tràn. Cá cất bài bác sĩ chung râu, nâng cá áp hiệp vật luôn đỏ lò bà xa mùi. Thông tâm nâng nít đáy, bà sân bà nếu anh đòi bộ màn cất tì. Nụ nè đừng thích lợi khuôn khai tự chi mà nụ đà mình chết bà bà khu của bà. Rút bị tu Albert Einstein nì dì thà. Nụ nè đã bằng an chan bằng phốt. Bọn tác bà chỉ bà khu của bà cực tách tụi bằng phốt. Cứ nâng thích lợi cho tụi nông tùm lộp chơi cực. Khu của bà đã bỏ dương tôi bất mên. Bọn tác ai đặc kinh chú nâng đặc nôm khuôn bà thường mù đã bỏ dương tựa bàn. Bà sân chì khu của bà đặc nôm đòi ạ vị trí. Nụ khuôn bà thường mù còn nâng trâu thích lợi cho tụi nông sập hiệp đà mình khó ẩm bì sát nụ lại. Trong tay anh mùi mục, cứ lo nà thờ hai. Bọn tay bà sân bà, bà khu của bàn cận ở bàn tham tiết, cứ rất tài lo. Thôi mà chết nên mà nụ, ta anh miễn đầy, xâm rạp chập càn rộp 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 vầy. Miễn chứ, cứ xâm rạp phá tì đào tờ mục. Miễn phân nệch, cứ xâm rạp xâm lân mơ tờ vầy vầy cổ bạp giang, đào nâu nâng mục. Hai miễn khu của bà, cứ xâm rạp cận nâng ảnh. Đối chứ nấy, dương mình trầm tại đào tu chi nè an nụ tê. Dương có trâu tài, đào tu chỉ nhẹ đỏ sông, chứ bách dọc nô chân bật nà đà xâm khăn phong đài. Vì bố cũng rất khá lạc, đại miên nơi khăn ông sự phơ cư, sọt sân tài chỉ có thể bận đất lo lo, tết nạ lo lo, đại nạ đi bôn ban sơ xê nơi khăn ông sự phơ. Đại bếp bây đôi chìa, cả bản xo tục nơi trọc xâm bạc đó xạ sứt muối,
sầm rạp nẹ chùm nôn cơ riêng sốt tàm. Xung cùng cất thà, các đọc sẵn ổng phí khi nông sư phâu nà mùi cư chữ rưỡng ạ sơ lạ thua ấy. Ôi ta cùng nợ đà nực nông sư phâu nụ, miên phía bốn xí khi nhìn tên nâng ạ tạ bò rò bò dường. Rư có ạ tà nê đà nực nông sư phâu nụ, chạc đò chùm râu nơi bạch đông rò bò dường. Dương có ai đến thua các đọc sẵn mộc bần thai mực nông ạ tạ bò rò bò dường bàn. Bọn ta, tao thua các đạc chùm mùa chắc sẵn hạ đài rư có chùm nông chương sư phâu rò bò kê mô phong. Đâm bây đã xa đầm lại ở khuôn ảnh, mình mèn chỉ cho lụi sẵn hạ đài kế, một đầm bây tại bò bùm lụi dọc lùi. Bên này, đã dương an bàn căn trả trán, dương có tựa bàn cầm nật trả trán. Hai cầm nật trả trán, ta anh ta chưa chùm nuôi đó ca sạch xe rò bò dương trên nịnh. Hai dương, nâng ai sạch xe bàn ạ tạ bọt mùa đã vây xong lầm mồm đã dương bình chật. Nẹ bà rách bà răng lụ, bia Pascal bàn bồ thà. Xong mập hay tố, trong nịp bôn ạ tạ bọt vây chiêng thô mà đà, vì bố, trong khu minh bê nịp bôn ỏi khlây tê. Bà trông ta an mơ múc, dương khu minh ca đi chùm ra nô tê. Dương có trâu tập sư dìm ăn vọt vì phong đài. Vì bố thà, ca riêng cứ mình xa mơ nâng ca ăn vọt chạy sạch tê. Bà riêng ta trực sạch đây, ta mình thơ. Vì mình khó bị khám đã riêng sốt mê lê chăm sốt rốt muộn. Hai mình chạy sạch anh chẳng đài. Thật bật thà, ca chong chăm bốc nâng dùl, cứ xa mơ chạy. Vân tay bà sân bà dùl hai mình chong chăm, xa mơ nâng mình chạy. Rư có bà sân bà chong chăm, ta mình dùl, xa mơ nâng mình chạy đối tạc nì. Chỉ nét sơ xê tam online. Bà chụp bón, cầm nà này nét sơ xê miên tra hân cụ ở cột xâm cồn. Chỉ bị xê kênh nét sơ xê tam bản đánh xung cung xinh xinh đưa chìa Facebook chìa đàm. Trong bật chìa sơ bà chật mến tên, đại bà tư dương xung bồ tạo đòi nét sơ xê cho hân bạp nì. Hai mùi vinh tiết, cư chìa ca chạy đồng lê tam bà bốn internet. Miên cạp sắp xa giang tù lùm tù lì, đại vì cư chìa phiếp nghe sơ ruôn mùi. Xâm rắp nét đà miên thạ vì ca tình sơ phâu an. Bàn an đòi ạ tất chất, nét đại trai đồng lệ xong này tam internet, cứ ai nên dễ bàn thai vì bật chìa tù lùm tù lìa chiến thay mê tờ tiên. Vì bố, vì mình nghe sử đối đại dương an nụ tì. Các sở xe tam bật bọn internet ní, cứ chưa chồng nóng chồng nô chất mùi đồng bông một phút rồi bọc nhùm. Đại vì bàn cát mộc ổng bì kìa áo bạch đồn mùi đòi cái đầy sở lành. Chúng ta anh ta chồng này bê sở xe bà riêng chỉ chán mong nụ khôn nông sử phâu. Chồng này bê lòng quê kết, đa kết, đê kết. Hai bê được chung thua ca chạy đồng lệch vì hai nút. Vì thua ở chung mình ở rộng thà, chỉ là thà là được nông ca chạy đồng lệch chẳng khăn. Vẫn ta ở với, đã thua ở chung mình còn lăng xâm rạp nâng sơ xây bằng to tiết nút. Cứ mình mình nè an. Mình đang thả kê mình khơi, rồi có thua mình khơi nó. Ca chạy đồng lệch cho được nông Facebook. Cô bằng nông thông bằng phốt nút cứ, chẳng ở nhận được tê tiết, bán an ở sản đại được bỏ dường. Thả ta, ca sơ xây được bỏ dường nút vì mình ca áp vụt đó cầm đặt nè hơi. Vì mình tổng ngôn hai đứa nâu. Bọn ta, mình sao chỉ mình nên ăn ạ tạ bọt đang ổn nụ tì. Bên khác, sẵn ta nâng xâm ra chất thà, chúc sơ xê mà đoàn ta hời. Bị bố bà sân bảo chưa dìm sơ xê, chưa dìm chai đồng lệch, có khi mình nên ăn đây, ta bằng bài nằm bây giờ vậy tớ. Tôi chưa dàng nào cả đói. Mình nên ăn rừng mùa của khi mình nên ăn, có dừng mình trâu dục vì chịu ổn sạng một riêng cái đầy sở mày đã bỏ dừng đài. Tôi chưa mình sao mình nên ăn chán, đôi chỉ kì nè là bầy cả đói, có mình trâu chốt tranh trăm lý đài. Bà bì ni dương miên tài mà nè. Đại an xâm nê rồi bỏ dương cả đôi nu. Nè ni hai đại chi thân nam bầu cùng lăng rồi bỏ dương. Xâm rạp dương bắn to đầm nào nở ca sạch xe bắn to thiệt. Chập đàm bì mà nè. Chai rùm lê tơ mà nè. Nụ xâm nê rồi bỏ dương nâng can tầm miên nè an can tạch ràn. Bắn tác bà xân bỏ dương mơ rùm lông nè an tài mà nè rồi bỏ dương. Nụ dương nâng bạch bóng ở ca đó thông mùi xâm rạp ngay ảnh à cụt. Chỉ nè sạch xe trâm tài miên nở bịa thà ọt thâm một. Khăm mọt sạch xe. Bà tu bây chi tức này sợ lư cả đá cả đôi. Có mình trâu chụp sơ xây lại. Bà tập phần này sợ lươi cả đá tràn cả ná. Tụng muốn nây mà nô xin chết tên nô. Có tràn đôi tập phần này đừng ổn nô đài. Bà như sợ tràn cả ná. Nô vì bạn mình chưa ổng bì ca khách khom prang prang. Đâm bày nâng thua đồng nào chụp tổ rốt cố đau. Căn tật lăng hời. Cà chập đam, tay anh ta nơi hót. Bà xin bà dương mình tuôn đòi cố đau tì. Hai bà xin bà bê nơi dương nơi ta hót. Nô bà nơi thà. Dương mình tuôn đừng đòi cố đau nô tì. Anh chấn cứ miên tờ dương bằng bài mình thèm tiền. Trốm nâng ca rì cùn. Hôm nay này nẹ con trốm cứ chịu đuông một lần này nẹ sơ xê cục rụp nụ nông ca bỏ trùm hiền đầm mây chiên tờ rốc hiếp lập bày lập bàn.
អ្នកគ្រប់គ្រងគឺជាមនុស្សម្នាក់ដែលអាចនឹងសម្រេចក្តីស្រមៃរបស់អ្នកសរសេរគ្រប់រូបឲ្យមានកម្លាំងនៅក្នុងការសរសេរបន្ថែមទៀតប៉ុន្តែសម្រាប់យើងដែលអ្នកទើបតែនឹងរៀនសរសេរថ្មីថ្មោងច្បាស់ណាស់កិច្ចបំផុតអំពីពាក្យរិះគន់ឡើយការរិះគន់មានពីរប្រភេទគឺការរិះគន់បែបស្ថាបនានិងការរិះគន់បែបជាន់ពន្លិចបើអ្នកកំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងកាលៈទេសៈដែលត្រូវមនុស្សគ្រប់មជ្ឈដ្ឋានមើលងាយសំណេរថាជាសំណេរដែលគ
test tất chất nâng bạch đồn rồi bỏ nhẹ tay bật nổ. Bởi nhẹ bật chứ trong khai tư chí nhẹ sơ xê mùi rù bật mê nụ, nhẹ nâng mình bỏ bóng về lời. Xôm dô ca đi con bạp chôn bình lịch, một phố chi cùng lăng chùm rôn chất, ở đôi chi rộn dôn mùa đá, bóng bẹp bật bóng ghê anh chân đài. Xù lẹ bóng tập này lọ, nó còn cao bật này cho khá lạ. Đã bây nâng bóng ca tập này mùa đá thala cho vòng mùi. Dọc tập này thôi xạ xây nó còn cao xâm ra chất, tăng chất, xù trôm, chùm nè nơ bị ở đi con. Khi mình ở nà để ai kết phát đồng bí bị ở đi con lại, mình thay chi cử bằng riêng, nẹ sở lập bạc, cam mà có, nẹ nịp bún, rốt tha bị ba, xâm đạt chế đàm. Cứ, mình ai kết phát nụ lại. Bà ca đi con xâm nê đã bỏ dương, thay chi xâm nê ón, dương cô thể an xâm nê khuôn ai lăng vinh. Hai bình nịt ở rốt mơ nô chùm nịt xoay, xâm nê đã bỏ dương, thả ta viên nơ khóa chân lọ trọng nạc lạc. Mình mên oi tới kê đi con, hai cò rốt tơ xâm ngom ón chất khăn ông bần tục, chốt sơ xê viên nụ tê. Bà lực ní, nẹ sơ xê miên kê đi con mình nẹ. Cứ nẹ trao tài trở lọc tờ an sư phơ mùi các bác ở chọc. Hai chan trở lọc một sơ xê xa lạ bóng chỉ thâm mây mà đoàn tiệt. Căn tài an, căn tài thua ở xâm nề rồi bỏ dưỡng miên khlâm xà, miên thầm ngùn. Nước nông nô, căn tài khăn chương mùn. Xong sắc, chỉ mùi nâng bị đi con đồ bò nẹ đỏ tây. Đói ca trở lọc một an sư phơ bằng tham tiệt. Cùng xong sắc, đói ca chọn cùng nùng nâng khỉ. Vì bố, vì khi mình ở đây đi chùm ràng xâm rạp luôn dưỡng nụ tê. Một nụ thô mà đá, tài anh ta xong sắc nâng nổ nà mà nẹ, đôi ca chọn cùng nùng nâng khỉ. Bọn ta xâm rạp dưỡng đại trì nẹ sở lanh, rì có miên nơi cái đây xảy mai trong khai tư trì nẹ sở xê mùi rụng. Được chứ nấy, dưỡng trâu ta xong sắc đôi ca, đồ lọc một sở xê xâm nê mùi đầy miên ả thân nây, khlâm xa, càn ta miên tùm ngôn chương mùn. Đã mấy dốc chứ nè, ca kịch nâng ca rì quân bạn đã viết cái chữ tham bồ đó cha mui để gặp dương ông pi chấm lấy phạt hà rồi bỏ dương tuột bà miền này đi côn bạc này chán bị bay đôi chi dương miền ở sốt mui sầm rạp lẹp ở khai tiêu chi nẹt sợi dây mui rụp nụ nung pel bạch bòn nung pel anh à cột anh chẳng nẹt sợi dây rưỡi nẹt nipun nơi na co bạch na trong ban đây bạn đã viết mình nghe xu nụ nung ca phù đồng nào từ bài vi rưỡi mui có tơ ở đó viên này nẹt khai nung mui chỉ vật ai sợi dây ban trầm tai sụp hầu tai mui bao tai bòn nọ. Hai khá tiết, có sắp tơ đòi mình bàn bằng xo tục nở với đại trí sản đại phong đại. Vị thà sắp luôn, bằng đại chú mô nâu, cứ mình nghe nâng miên nở nà đại nâng ai thức bàn tê. Được chứ nấy, bà sân bà chọn ở chú mô nâu, trâu tài bằng xo tục sản đại. Hai sản đại nâu tiết nốt, cứ trâu tài trí sản đại, đại mình bà dọc xâm rạp bà tê, chết mịt tập hùm rồi bọc luôn. Cùng lúc, một đám cực tệ. Trong bệnh rồi bỏ nạn nịp bốn, một trường đa cùng phương rồi bỏ tỷ hiền. Hai cái tòa cực tì, trường xâm lây mê được nôm thèm tịt phòng. Ní, bà dũng tam xếp hơ cùng rong xâm ấy, đã chịu bận đông tê xa nạn xa hạ nạn nịp bốn. Bần tòa bì nạn nửa dũ bái, cứ chê nạn nịp bốn ní anh, đã kê tay anh ta bởi bà rong chung phù vi xa nạ rồi bỏ bỏ tỷ chiến. Nạn nửa dũ bái, cứ chê nạ kết cù vi xa nạ chiến. Hai nạ kết cù rừng chiến. Rồi ta chỉ mình đủ để mình xâm mặt phí bất vật gọt, nâng nằm có chi vật xâm rạp chiến. Bà nâng dụ bài lõ, chiến nâng sốc san rung rương. Tại bà sân bà nâng dụ bài ổn thói, bà tê chiến nâng đồn đạm. Bần tốt bì nẹ nâng dụ bài, cứ nẹ nịp bùn. Nẹ nịp bùn, cứ chỉ nẹ bần đốc xâm mặt đầy đỏ lõ bằng phốt bần tốt bì cử bằng riêng. Tại mà dạ xâm nê tức khám áo rồi bọc luôn, nẹ nịp bùn, ai thu ôi bà tê chiến mùi đi chấm. Hay có ai thua ôi chết mùi vì ní tâu phong đai. Ta mới dựa trong bệnh bọc luôn này anh. Và sân bà nạn nịp bôn rụp nụ. Chỉ dư mong có chút liêng, bằng cát liêng. Mọc bọc bọ nạn cục rụp. Ở chú lộ vùng về, ta mới dựa bị phục xâm nề. Thua chi nạn nịp bôn. Trao tay miên ổ đam cơ tệ. Dược chết chỉ thông chương vầy vầy thằng ọ. Cùng dược xâm mặt đập hiệp bọc luôn. Lũ ôi nửa nà mà nè. Cùng dược xâm nề tất khám áo bọc luôn. Tớ đó đâu chứ mình nâng ẩm nạc, bôn xạ, mì prạ. Hãy bác sĩ dìm sơ xê, chanh mộc nở vầy mùi đà mần bật, sơ xê mộc bóng phơ, ca bật chữ đàm. Nạn nịp bôn,
cô ta đầm coi chân ở nơi cần đà hai sợi dây đòi xì rầy đòi mình thật nơi crom ca bằng qua bên chi rồi bỏ nơi nào lại đôi chi cả vây mà cha tưng sưng cái lục công mình chuyên ban po tục thả không mùi chi vật ất pratna vây cà pi xì rầy không ca sợi dây bao dương đài chi nét sợi dây phan nợ đom có tệ sầm rạp chi được hai nô ta sầm này rồi bao dương đừng từ chi dừng né tại côn trao chấm non cày đài một bác sĩ phơi bao dương đã ban sợi dây nè cái anh miền nợ đom có tệ chu chết ban đào được biếp né bởi nạn đi bốn chùm ngôn môn bàn lũ đông có tệ rồi bọc luôn đi là mấy tài ẩm nạc bốn xạ bắt đầu hai nô nên kỳ chỉ cựu thân hạng mùi đại dương cô tài bông bà giặt ở mềm tên chùm bù rương nạn đi bốn này nạn đi dô bái mến sợ tài chìm nụ lọ tiếng ổn nụ tì hay nạn đi bốn có mình mến lọ tiếng ổn nụ đài kỳ tài anh ta miên chôn khờ khôi khla chia dương mong co tư chì cựu cách đó xung cùng hai dương có mình râu phơ hay chìm mùi nâng rương tiếng ổn nụ phong đài nếu bây giờ ông bơ ở cọ bàn cát lang hay ông nuôi lo mình ở bơ vì cái chi ông bơ ở cọ mùi đà nâng can tài rị đồ đà làng bắt được tin tiếc nạn bây rồi học sập làm thằng ngày bạn đại nippon đại chỉ nhận miền nước ca sờ lành nâng trong mình đầu nơi thôn thiên mình nuôi tam là dễ sầm nấy bật men nút cứ mình trao sơ sê nước cọ ca bằng co bằng chi rồi bỏ chun khơi khôi đồ lại nẹt sơn hai chiếc bật bật con tài sốc chất lê bong chi vật đầm mây chiết nẹt trong khai chi đại nippon bật bật con cứ ta anh ta sử dụng áp vụt nơi ca sơ sê rồi bọc luôn trên địch đối với mình ca kịp xong con bì đồn em mà lại trong cái rối ổn đông cơ tế nếu ta xong khăn xong rạp nô dương mà nệ mình mến xong khăn xong rạp ta nệ nịp bồn nô lại cứ cực nhí trao mình ổn đông cơ tế chết nê dung thưa vầy đầm bầy chết thưa vầy đầm bầy cái đây sốc rung khăn nì bì bù rồi xong bà chết sốc sán nệ nịp bồn rồi chê chun có sốc sán. Có sang bởi chìa bầy nét sợ xế mình ăn nên sợ xế tới ban tê và sân bởi khám mến nè ăn hai nè ăn có khám mến ở vầy ăn đấy và sân bởi khám mến nè sợ xế nụ nè ăn nên nè sợ xế bởi bàn bày đồ chì tất hai nền trầy bởi đồ chì khám mông nụm kè bởi bày đồ chì bước xa để chìa chùm rộp nơi sát bầy ảnh chẳng đài bởi khám mến tất cứ khám mến chì vật bỏ trầy rù nâu lai và sân bởi khám mến bà tê cũng có mình ăn nên phương sống bốc để mến cơ ba tất dạng bà em chẳng anh tự bàn đài bởi cả các bà chư nơi thầy bàn to các chư rồi hốt đó là bà nụ chì vật rồi bà sát bà đài rô nơ từng ổn nụ nâng bà khai tư chì phốt bùi ổ chạy chì bùng khàn bà miên tài nẹ sơ xê bàn tay kì mình nẹ an mình dù hai con mình chạp nẹ con nâng ổ cầm lăng hai nâng con lên bàn to từ mục tiền nẹ sơ xê ai sơ xê được luôn anh tự bàn hai có ai an được luôn anh tự bàn đài vì bà thà nẹ sơ xê cứ chê nẹ an bọn ta chung phụ nè an vinh và sân bậc mình nè sơ xê hai nút ta nâng mang ở vầy an tiết tớ chung phụ nè sơ xê có trao tập suy dương có sang bởi chế bà dịp hiệu bọc luôn anh ở kế bàn school căn để chân phong đài vì bố bà sân bà dương mình bởi chế bà dịp hiếp sân đài đọc bà dương có nâng ai bình chế châu thuộc nông khu cơ ba rồi bọn nè an bàn lươn nâng rồi hai bọn phật vì bố ở tiếp bố này nè đài mình bởi chế bà dịp hiếp ta anh ta thua ở mà nốt đài quam trô là o rừng mưa có ở cọ tam tầng vừa được luôn rập tận đầm ấy có sang phước luôn ở miền nơi bờ chia bờ dịp hiếp miền vị thi chung luôn bờ muối vàng để dương ai dược tờ xa là bòn tờ bàn cử muối sầm nấy mình cái anh pí mình sơ xe ở vậy để luôn mình đằng bấy thưa chỉ nhận sơ xe để miền ổn đầm cơ thể bốn phước luôn chi cùng rù lo đó mà chật hàn trung bình prám tàu vận hạt sa đai sầm nấy ở bàn đoạt ngày bờ muối sơ xe trong ô lâu mình men sơ xe bình chì trong co sang bờ chia bờ dịp hiếp cứ mình men nghi xu nô tê hai co mình bị bạc bị nụ đài bị bùi thay nửa sập thay ní và trái cả bờ chia căn tay tầm nếp đối chân ca co sang nửa bờ chia bờ dịp hiếp cứ ai miền hiếp nghi xu mưa cầm rạch đài ca miền bờ chia bờ dịp hiếp rưu mưa có miền bờ chia bờ dịp hiếp vì mình men bắt đầu sầm khăn ao tài bờ mưa trong bệnh nô tê cứ vì bắt đầu sầm khăn từ lời bị thả to su răng prang ọt thâm mụt nâng vắc hát tay bờ nọ nếu ai thưa ca xa là bọn sợ xe xâm nê bằng hoa châu tục nâng bằng này xung cung xem xên đối chí Facebook, YouTube nâng bằng này xung cung xem xên tiết tam để ai thưa tờ bàn thưa chí nẹ sợ xe cũng cầm nành được nông ca cha đùm lệch bà sợ xe bàn càng tài chán bằng hoa càng tài chán châu tục nâng xung cung tương ổn nụ mình dù thế nẹ nâng minh nẹ school chán chạy chư phùng khàn sau đó để kê bàn school đi phong đáy
trâu tay đã xa đồng lại đã bỏ khuôn ní ở ban lo phong đai vì bưu thang bởi chìa bởi dịp hiếp vì mình thật thê nơi cùng ngôn rồi hốt nụ lại vì nơi chỉ mua dương lưu tra nà tại dương ở đồng lại vì bởi dương chưa dương phương khuôn ở đồng lại hai nút bởi chìa bởi dịp hiếp nâng rồi lập tờ rô cần lại đàm vinh chạy chìa phùng khàn đợi xung bày tay nẹ chùm riêng cả đói có cung tay nâng thiệp bởi chìa bởi dịp hiếp đai tụi bây chi chìa bởi dương nà cả đói bà chả đất on hai nút mình nà đã nâng côm trô tiết nụ tì hai nơi sạch sẽ có đôi khi tụi bây chỉ tức khám đã dương sạch sẽ tờ lo dân nà cả đói bởi cài vì ca chạy ra đã bỏ dương kênh an con cài hai nút kế bà con chi nâng khắp bơm lên trong an sáng đại đã bỏ dương chạy chi phòng khán lẽ bóng cách ca cùng bếch cùng bốc đâm bây cách ca thổng mình nuôi mình mình ai thưa cái cá bún đập được không pê từ mua từ ban nuôi tê vận tải mình nuôi mình ai xem lại cái cá bún đập rừng mua có trang từ ban không mua chỉ vật được bảo kê cái cá thôm tàu cá cá lẽ bong thôm hay có tàu cá đam tuần thôm phong đài côn khmer tại từ châu chất thưa cái cá này mua được sru sru cùng pê cùng bốc mình sau mình cá lồng bạc đào khuôn hay là tập hồi để kê từ tu ban nút cứ chơi xem tập hồi mua được cùng pê cùng bốc nuôi ảnh châu sru khuôn ảnh xã mưa thà ta dương chỉ không may rưỡi mưa có chìm nuôi cha túng con không may rưỡi mưa có cha túng vì mình men sùng co từ lời ảnh dụ nuôi tê vẫn đai kê sùng co từ lời chật ra bao dương từ vinh tê không may khác miền ảnh dụ nơi với không may vẫn đai miền ca cận đôi chìm nuôi trẻ có ai nên chặt tục bàn thả chìm nuôi đời cha túng từ bàn đài ri ai nhẹ thông đã thưa ca được nông cơ xuông xa bàn ní ní có mình sùng co từ lời miệt thông nuôi đai cứ sùng co từ lời thần nè tu nội ti ra bao nhẹ thưa ca được nông nuôi tê tá bà chọn xem lại cái ca thông thông hai đứa bé tao chưa có ba một cật từ lơ rương cùng bay cùng bốc ba mươi vừa với rương khá mình phải giỏi xem rạp dương to thật sao bàn tay dương tay tay nâng cật hai thưa vi chỉ rơi rơi đòi mình bàn đằng thà vì bàn si pê vừa lìa bỏ dương ở chỉ tràn đường đoạt ngày vì vậy bạn ní mình men chọn ở dương mưa nghi từ lơ ca nghi tôi tay ấy nuôi tê bàn tay ở dương mưa thả tay ca nghi nè đẹp đòi phải giỏi xem rạp cái ca thông rồi bỏ dương vì pru ca nghi thông ai thua tập ban, xem ra chụp chơi, lưu tra tập miên cách ca tô chỉ tràn. Vì biết bây đôi chơi dương đã đọ smile đã đôi nô không sao hình chân. Và sân bảo dương chơi dương đọ smile mà đo mình tách mà đo mình tách, rồi hốt ao mùi sai nốt. Cứ dương nâng tập tua ban là tập hò lò mùi cứ sao sai lút lo ban lò. Vận tai và sân bảo nô không sai, sống bố tập đo smile chỉ tràn. Hai dương mình chơi dương đọ smile thế nốt. Ta dương ba chi ông cười từ lượt tụm nụp tụp lưu sai, tiền đài miên tập lịch từ bên nốt. Cứ dương con nâng mình ai cho đôi khuyên smile đã đâu nụ khuyên sâu nụ ổn nụ lại. Hai cái ca thông là bao dương, đã dương chọn khuyên sâu đâu lưu lưu bàn lọ nụ. Có mình nâng bà cót hà, bàn chụp chạy đài. Chẳng nàng mình nụ khuyên ca thua cái ca thông ở vây mùi cả đói. Dương tàn tập đam cho nhóm bi cái ca tốt, ta nằm nạ ca là bao vì. Tại dương, có trâu chơi thùm lẹ cho nợ cái ca khá. Đại mình bẹp buôn từ nâng ca nghe thông là bao dương phong đài. Xem rạp dương đại chi nạ sơ xê bính. Ta trâu thùm lẽ cái ca với khách đồng bây nâng xâm rạch nơi cái ca thông rồi bỏ dưỡng xâm xôm cho lại thà vì ai đừng miên tràn hay còn đừng ai miên tích phong đai tôi ta mà nuôi mình nè nè khách còn miên cái ca cho tràn hay thưa được không bê từ mùi nè khách còn miên bị bạc được không chất đòi nâng mình ai đo sai tránh bàn đã chỉ hết nô mọi quật lên miên tức chất trong sợ xê bần to tiền bất men hai, bà sân bà dương bất chỉ chọn xâm lạch ba nơi xâm mật phò đó cha mùi xâm lạp luôn anh bê bà gọt men nút. Dương khu ta đăng thả. Ta, cách ca đầm nạ ca tôi nạ khá, để dương trâu cho lòng cạn. Nâng đầm nạ ca tôi nạ khá, để cua cạch cháu. Thu cách ca thông, mình men phu tay mùi thang ngay xâm lạch nụ tì. Hà sợ xê xì phơ, có mình men sợ xê tay có nông mùi thang ngay xâm lạch tớ ba nụ đai. Cứ trâu cho nhóm bì mịt tì ca tôi, để dương màn riêng riêng nâng riêng cho mì tam đọc đọc đòi hai nụ. Chúng nông chương tốt tốt được nông mê tất cả bỏ dương đi hái. Đại vì cứ chụp lâu, nông dương tự rộng chúng nông chương thông mùi. Cứ chúng nông chương xịp hâu, đại dương sơ sẻ chọp ni anh. Ai bảo lòng lúc, có đôi khi đây. Cứ việc cắt tranh một ẩm pi chúng nông chương tốt đại dương đã tam phía ni mùi này sạch rương, đại dương bàn nơi khởi. Một cái điều tan lùng đạp lùng đôi, tăng vị đàm rồi hốt đo chọp. Tiếp ai xâm rạch tới bàn chì bảo lòng lúc mùi cơ bàn. Nhưng dưới ở khay tay mặt đó, bà sân bà dương trong xâm lạch đường thống cứ tìm thì ở dương chơi lẽ bằng nơi ca nghe nè đài mình bẹp buồn nâng cô đào bỏ dương chào. Bà rồi vô là thua đường tôi ta tràn bệnh, thua mệt, nâng ai xâm lạch đường thống tập bán.
hai đứa nông rương xăm cốc sư mà ý các bạn là gì phong đại thả bà tôi rương tôi tại mình bàn tế rương thống nâng khát. Sở xế đi cùn trong xung cung này bà sân bà dư sở xế tại dù sở bà hốt vì mình cài đi châm ra nở vầy nụ tê tại bật ấy cài dù sở bà thua ở dương miên phiếp cho xâm rộng nâng khí của bật mên bà đá dương còn mình trâu dù sở bà hốt đó lên đăng thà ở vầy khô ở vầy trâu ở vầy cua dù sở bà nâng ở vầy đời cua bà trang nụ đai chung ca bịa dù sở bà bà nà mà nè cứ còn tại trong bàn phòng bà giọt ở vầy mùi tay bà nọ hay ơ cái bàn làng thùng anh cả bàn làng thông đôi kỳ đài. Trong này cài đi con vinh cứ tàn tật phương ở nền nam này đừng ngầm bi trong này khoa khá rồi bọc luôn. Hai nghĩa sưu nụ khăn ca áp bí vuột ở trâu trong nội trong này phong đài. Còn ta, tôi chưa dàng nào có đói cài đi con kế có dương có mình trâu đi con khúc rương nâng đi con được mình sẽ là thua nô tê. Dương trâu tầm mình sẽ là bạn được khăn ca đi con ở nền này rồi mùi có đi con ở vây muối đòi mình ơi nẹ đợt tây chư chạp đòi xa dương. Mà dương ai đi con từ lưu nền nam này rồi kia còn mình chưa chạp được bị xâm đầy được bỏ dưỡng. Hai kia bỏ mặt cái bài luôn. Tôi tui xa còn được bị rì côn được bỏ dưỡng. Nụ bàn này thà dưỡng chế rì côn đòi mình sẽ lập bạ hời. Các sở xe rì côn xôm sở xe ở vầy đà chỉ cả bất tập bàn hời. Có một phần là mây rì côn từ lưu nở nà mà nè đòi mình bỏ nón ở cọ ở vầy mùi. Đôi chìa ca rì côn chôn phần lực trị đàm. Dưỡng đăng hai thà nở lưu lúc ni mình lại ạc cầm băng. Và tôi bây chỉ mình ạc cầm băng công ta nâng ai lệch lăng chạy chi phùng khàn. Nhi xóm, đôi chì mùi nâng tia sản ạ đọc bà bà bốt bàn lực lăng thà. Miên đọc bà bà giáng, đã mân ai lệ băng tờ bàn dù. Tì mùi cư bà rạ tích, tì bì cư bà chăn, nâng tì bây cư sạch đầy bật. Đôi chì nấy, ạ còn băng vì khí mên nụ tê, còn tờ dù hai nâng chạp. Vì con nâng lệch lăng mộc đời khuôn ai, hai rò từng vừa đọc bà nà nà mà nè, có đói. Mình thà chỉ mê đặc nôm, mình thà chỉ mê xa xa nà, mê nơi dụ bài. Vì cùng ta nâng lịch tranh mộc tôi chỉ rụp hiệp mùa đại bóc bạc, rồi chỉ bố ruột, rồi mùi có xa xa nè kì chân, đại chỉ nè xa đạp bằng cốp bằng chìa nụ ảnh. Sở rộng bọc vinh, ở vầy đại chỉ ca bất, đại dương cư ta chê rì cun nằm mây ca lùm o nô chung nách phá khá rạp bọn hà nà mà nè. Ta có mình mên trao ta rì cun rồ hốt, rì có bà chăng rồ hốt nô tê. Dương trao xung kết mơ ở mên tên, ta lơ vầy đại dương bàn mưa khơi, bàn đăng, bàn lư. Rồi có vị phía rô ca bất ở khơi chăm rì côn tàm khao. Cái rì côn đòi mình bật sự thật phía bằng phút nụ cư rạp bì chùm nội lò rồi bỏ kê chùm mún hay rạp bì chùm nội khoa khát để bụi kê trâu cài lùm ò. Bật phương bạp nị bán cứ lò bằng phút chi viếng cái rì côn tiền tự tương tư ngồi ngực ngồi ngồi mình ca kết bì chà rà nà hỏi bán lợt lòn. Sở xế ca bệnh, cùng sở xế ca bìa. Nè bị phía nâng dụ bài xung cung khám ái, lúc bọn đất cam lầy, bàn bàn xo tục nâng bị mùi khí mùi nâng qua trọng bàn kị bánh xâm lạp thà. Chỗ nâng dụ ca bệnh, tay cùng nâng dụ ca bìa. Bởi nè xa bầm bơ bốc rồi lùi, bà xa lãnh dụ tự thô, bà xa lãnh bởi tiết chết đò cầm xo trọng bò khám ái mùi nì. Xôm cùng thử vầy được rôn tại ca bìa nâng nàm nè, đầm mây phó bà giói bực cùl, tay mình mang kết tạ đò bà giói rùm. Trong niềm chỉ nẹ sơ xê cứ bàn đầy thà. Nhưng cứ chỉ nẹ còn mặt vì xa bởi tiết chết mùi ở rì chùm ràn rừng mùi có ơn thôi. Nơi không đầy là bỏ dương nì ảnh. Được chứ nế, rõ xâm nế cứ dương mình mên chế ta sơ xê bát nà bát nây nụ tê. Xâm nế trâu ta chỉ ca sơ xa ẩm bì ta tập hiếp xung cùng. Bà xung cùng bạp nà, xâm nế cả bạp nụ. Phần tay bà xâm bà dương cờ lệch mộng mơ xung cùng khám ai dương chạy xa đánh vinh nụ. Mê được nôm, thêm tiền mình dô kết tục đạt đò nẹ nì bốn nụ tê. Vẫn đại bài chỉ đạch trùi nạn đi bốn, mình ổn đụt lộ từ một thèm thịt phòng. Bởi mình tên tớ, nước nông xung cung dương, nước xo tại nạn đi bốn khmênh thamay thamay, đã chấp cầm nát lang mộc đầy mình nơi cầm nát nơi chảy. Mình sơ mình cài bị phía đợt lõn, rưu mùi cắt đăng ẩm phi lợi bạch, đó có khó rõ bỏ bụi chung các bọt chết tớ bởi nó. Rì ai nạn đi bốn, đầy mình ca kết, ca bị phía, nên sơ xế tớ bàn trong chùm nội, sơ xế trâu rương ẩm phi bà nhà hai nì nước nông xung cung, bài chỉ kì cho thả. Sở xe xâm nê bằng chô, nhu nhung, bót chít. Bằng có ở miền nơi phiếp trọt bộ trọt bò nơi khốn xung cung tư vinh. Vẫn tái, bà nạn đi bốn nạ đã sở xa. Sở xe lược chương kháng bạc bụi rồi bỏ bụi kê. Kê lược đồng càng bị bày đồ chí sạch đạch. Lúc bằng đất cam lấy, bàn lược nơi xâm đầy rồi bỏ bà chú nhung khám ai mùi. Một nơi dí bạp nơi thả.
Hát vậy, lúc bọn đất cam lấy này dư trâu trâu rương bọn sân cung mà lấy. Lúc các bạn tọp từ bình thà. Mình mến trong phụ cài này dư trâu rương được không sân cung nụ tê. Bọn tay mọc bì sân cung đi. Mình rương chỉ tràn bê. Nhưng chẳng hãy, dương này dư vậy, có trâu rương đài. Giang nào có đói, bọn đám có tê đã bỏ dương được không niềm chỉ sân mê mưu rụp. Bọn sân bởi cánh bạch cà nà hai cứ đạch hát. Cứ sợ xê rương bật. Bọn tôi bây chạy đơn thà, sợ xê rương bật hai bà nhà hai bật được không sân cung nụ. Dương này có miên chỉ vật rô nờ có đòi. Lúc bọn đất cam lấy các bạn bố tục thêm thịt thà. Vì trong vị phía mà đó, trong bọn đài cất thạc luôn anh, nơi mình chỉ vật rô nờ nụ tì. Rì ai cả vầy mà chắc tăng sân cài lục cung môn chương, có bán cho xe tục đài thà. Nước nông mùi chỉ vật ất bạc thân hà vầy, cao bì xe rây đâm bầy xa xe. Bà nì bồn tàm, ta bình chia kê, đôi dọc một chỗ đây bật mọt luôn anh. Đâm lại tật khmao nơi trăng xa chạy. Tôi cục cho bạn mình nhu nhuật cài. Bà khởi nhập lương hơi bài tha chếp xanh. Cứ có bọt khuôn anh, môn có bọt nghệ an. Còn nạp ní, hai bài đôi chưa cùng phong thật cho mình chẳng ở khuôn thả. Cả bây nhịp bôn rụp ní, mình có một rõ đạch hạt nửa ca sơ xê xâm nây thường lai nà đã sẽ thật nửa cọng ca bằng cọp bằng chì. Cả bây, trong sơ xê lực là ngọng pi bà nhà hà nha ní được khuyên ca kịp xâm cọt ngọng pi kháng phân hạch nà mùa nửa lời. Hai mươi vinh tiết nữa, cứ trong tục chưa cùng rụ lò mùa xâm rạp nợ nịp bôn. Xâm rạp cả vầy chùm nguồn cõi tiết. Ở miền phía khá hàn. Sẽ xây nở vầy mùa đài chứa cả bật. Đâm bầy nâng cho lộ bình chăng ngầm phí tất tập hiếp xâm cung. Bà nhà hà đo nhẹ an. Ở bàn đăng thà nơ xâm mai ca nụ. Rốt nâu giang đôi mặt đảnh. Rí chùm ra nở vầy khá. Bốc rồi lùi ở vầy khá. Nâng miền phía kết tịch thua. Rí có hạ kết tịch thua ở vầy khá. Trìm ai kia xa khá. Các sơ xe đòi cần mất luôn ai cứ chứa rừng lọ. Bọn tay các sơ xe đòi miên ai kia xa dùng thêm tiết nốt cứ chứa rừng xa lọ. Mình cần mất sơ xe đòi luôn ai cứ chứa nợ nịp bôn mùa đòi khăn hời. Bọn tay bà xanh bà miên ai kia xa chung nuôi phong nốt nâng khai tư chi nợ nịp bôn cắn tạ khăn. Nụ mà nẹ tay anh tay bà cắn bà chụp nơi cần mất rộ bọc luôn ai thà cần mất luôn lọ. Hai mình sơ bà kết tư li tư tư dục nơi cần mất rộ bọc nợ tê nụ lại. Và tụi bây chế bê khá, khi mình mất tệ dụng bò khá, có bàn trầm tại sạp, sạp hai còn nơi tại rừng cho chê, dù cần mất khuôn ai nọ đài. Chị sẽ đánh, được chỉ được nông rương xam cốc. Chào cháu cứ chỉ một nụ đã châu chật bạc xa dụng bò này. Vẫn tay nụ bê đã bạc xa cần mất dụng bò rồi bọc khuôn ai từng ổn nụ hơi. Chào cháu bây chỉ bạc càng dù cần mất rồi bọc khuôn ai nọ đài. Bà chú chỉ sạch xây hơi, cú sạch xây ở ổn nơi sạch đầy, cùng tụi ổn nè an dù được khuôn ai. Thì vụ thả bê khá, cần mất rồi bọc nè an. Mình đôi chi cùn mật rồi bỏ nẹ sơ xê nung lai. Bà cất đôi nẹ sơ xê, mình ấy tề. Tại bà xin bà cất khó hồng bìa vầy đôi nẹ sơ xê trong bằng hai nút. Cứ đôi thân hạ bằng phật. Bên sơ xê, xung chắc đàm bà mô là ai kia xa bẹp bôn chùm mùa nâng ảnh bọt đà. Chứ sơ xê nô ở bàn tràn. Vì bố, vì ai chưa chùm nùi nâng nông ca sơ xê rồi bỏ dương đòi mình ra ạ rồi ủ. Thần tâm nâng nít đá, lục dương sổ đá. Bàn bộ tục nâng nông sư phơ có trâu tầm miên phiếp chí lưu vây phong đai nơi khổng ca đọa sẵn nơi cùm nịch ông bì sư phơ xem xên là mày bần xì tầm nâng cùm nịch đầy miên nơi khổng sư phơ đầy khuôn cùm bông sơ xê. Đối chí này hai, nè sơ xê cực rụp mình trâu bà xa mạ đầy nơi khổng ca sẵn mơ sẵn mai đọc bọc luôn ai tiếng sông bên ưu tê. Lước lên tái, bà lòm lụp mùi mục cụt. Đầy vi tiêm ti ở dương miên ca sẵn mơ sẵn mai khắp bù. Tam đại ai phương thờ bàn. Đã mời chi viên ca sơ xê. Đó chẳng nói nam mùi. Hai sơ xê to nơi cầm nật. Cất rộng ở vầy đại sơ xê mình chanh nụ. Ca sơ xê nơi ảnh bọt xinh xê. Cứ viên tim ti ở dương nụ. Miên ai kia xa dùng. Vì bố viên xâm khăn khăn nè. Mình ai nâng cho thờ bàn lời. Chỉ vì xét cứ ca sơ xê ảnh bọt nà để tựa tôn chứ mùi nâng bố đất xa tại mặt đòn. Lối xung khăn mẹn rứ. Mà nụ ạ thamai này dũng. Khi ta anh ta này dưới thà. Đã mây mình sử phẹp bằng cố cứ lưu ra tầm mình bay chùm nọt. Tí mũi cứ lùi. Tí bí cứ lùi. Tí bay cứ lùi. Mà nụ nà đại o đầm lại từ lưu lùi khăn bếch. Mà nụ nụ nâng khai tư chi tí sơ cò rõ bỏ lùi. Dư mình ai đô nâu đợi khoa lùi cơ bất mẹn. Bọn ta dương có mình mẹn thua chi mà nụ. Đại mục lùi bếch đài. Rõ bỏ khá. Đó đọt đồ chỉ muốn nâng lưới dọc mộng vình. Rồi bỏ khá tiết,
mình chăm bài tiêm thì lùi bị các bạn đài. Bà có lấy mộng mơ xung cung khám ai bị môn vĩnh, nẹ sọc xa chung ca đã rô nơ tam phùm phong rộ bong chung mùi khí nê, tại anh thầy mình bạp thua mùi cư, bạp thua nê ca chả đồng lệnh. Nẹ phùm, ạch xông chi, sạc rây mà tê khí nê bàn đặc ấy ý đi, khuyên kết đồng bì lời nụ lời. Chuyên cá, hỏi xâm lót mùi chan ở khí nê từ vinh từ một phong đài. Nê, bọn hai nhỏ khuyên thà, mà nụ dương mình nở xa mà kì phiếp nâng mình bạch đồ nê kê đầy xa lành, nâng ca chả đồng lệnh đỏ chá mùi, đại cùng rõ rộp bàn nê bì bọn ta, bà xin bà dương thuốc ca xâm lăng mộng mơ xung cung nì bê lâu nì với nút. Cứ khi mình rộp bọn nà mùi đá o dò tê nù tê. Bà mình bật mê nút, cứ thâm ta, tạch tuổi ta bần nọ. Bà nụ sập thang ngay, ngốc ngô lừng lùi, ngốc ngô lừng ca trong miên trong ban hô hát bê. Đó thân ạ, khai khuôn đồ chìm nụ đá là thamai nè dùm mình đừng khuôn. Mình xâm nô mùi đá bàn chọt làng thà. Ta, nè nì bốn, ai khai thuốc chì nè mình bàn đá rư tê. Ta gót, nì bốn tay mùi mục rư. Mình tên tớ, các bạn hãy xung cung khám ai dương ở lâu nè. Khơn thà mình nở ca ngược lăng vinh nở ca an sư phâu. Có đôi chì, nì bôn sư phâu chạy tràn của bất mình. Bọn tay bà tụ bây chì mình nở ca ca lăng nở ca an. Chọn dàng nà có đói. Có đẹp nì bôn sốc dương nụ. Mình nghĩ nền khai tư chì nệ mình bàn đài. Nệ có đó, có ai khai tư chì nệ nì bôn tớ bàn. Hay nệ mình có ai khai tư chì nệ nì bôn tớ bàn đôi khỉ. Bọn tay, nệ nì bôn, mình ai khai tư chì nệ mình bàn lời. Vì bố thay đại nịpôn cứ chìm mà nụ đại miên bãi đông, miên cái đầy xa lành, chất ảnh đất ả sô. Nhưng chá đồng lê còn mở rộng bọc luôn nụ tạc nét ở tây, đợi khi mình bụng đàn cầm nọt. Nét đại chọn thua chì nét nịpôn, cứ mình cố thua đầm bây ta lùi mùi mục nụ tì. Cứ tàu thua chìm mà nụ mà nè đã xa xê trong ổn bằng hành plâu, nâng đó xa nửa ba nhà hà nìa nìa chạy đàm. Bà chọn khai chì nét miên, xông cùng thua chì nét nịpôn ấy. Bọn tay bà khai thì chì nét miên cầm nợt chá đồng lê, cứ ai thua bàn. Rừng lưới, xung cất trầm tài, mùi phía rơi rừng mùi cả đọc phía rơi tại bàn hai. Đã mấy nâng dụng một trình châm chì vật, nâng cổ phía đọc khiêm sạch rồi bỏ dương mùi. Bọn ta ở vậy để dương trâu cất nô cư, cái trình châm nơi cầm địch. Đó nơi cất tệ bản địch chì tràn, ôi tờ nơi an. Đã mấy ở miên nửa ca plư xoang khang bà nhà xa mặt đầy. Miên plo đã trâu đa, miên cô đào trâu cất. Miên chì vật rô nâu đã mấy chít mê tập hùng. Mình mên đã mấy bạc bụ nì dùng na mùi nụ lại. Thưa chị nè, chúi bầm phử. Bọn lưu đọc cha bầm phốt, nè ká ọc rung nô cư sập hầu. Hai sập hầu đọc cha bầm phốt nô cư, chứ sập hầu đã sạch xe lang đã nè nì bôn nè miền nơi ổ đông có tệ sẽ hai chết bật bật gọt. Nè nì bôn lọ mới rung, ai thưa ơi nè an chết chán, tôi bàn nơi cho mẹ đang lọ lọ, nâng ká áp hi vọt nơi cầm mất xa mà đây tớ bàn giang lọ phong đài. Đôi bị muối, để kết bàn bồ thả. Đà ra rè, nơi lưu mê chết chán đuông. Nếu ta bằng ai nâng bằng phư bê rịt rây ở bàn phư cho bà. Chanh nâng đuông chân trì tay mùi đuông phòng. Để vì ai bằng phư nếu bê rịt rây nô ở mình bằng lưu thở bàn. Nếu bê rịt bàn thần nâng ca để mình mất phẹt cho chán nè. Bọn ta mình ai bê rịt bàn thần nâng mất lọ tay mà nè. Bà bạp ní, xong nay đại dương sạch xe chanh sai tớ. Tôi bây chịu bọc bông cả đây, mình bán bọc bông cả đây. Trâu ta chịu bằng lưu đó cho chàng mùi nê nè ăn. Xong cũng cất hà, luôn mình toàn khai tới chi nè nè bôn. Hãy sẵn sẻ ở đây các bạn nụ, ôi ta chỉ ạ đọc bọt. Chúng ta, dương mình tuân khai tới chi nạn nịp bôn của bất mên. Vẫn ta xâm nay đã dương sẵn sẻ trên tờ hai nụ. Bác kỳ tờ bàn nạn nịp bôn mà nè, bàn khơi, nâng bàn ăn xâm nay đã dương sẵn sẻ nụ. Hãy có bên chất chì khăn. Vì bố ta tất đây nề ca nịp bôn đọc bò dương, cứ lọ cực cồn. Ai nâng tựa dục, tựa bàn. Tại bà tôi tư vĩnh, bà dương sẵn sẻ ở đây mùi. Đòi mình bàn, bàn riêng, rưu mùi đại khóa nơi bà nhà, nơi khốn ca bị chà ràng nơi cần mất rồi bỏ nẹ chạy chìa cùng khàn. Bà khám biết nơi cần mất bị chà ràng, bà nhà có mần cạt. Ní, bà tham tiết sản rồi bỏ không chứ, đại chế nẹ bà chân đó là bây mưu rụng. Phụng đưa lọ bằng phốt, xa mắt bằng phương mê tập phương mùi đo cầm sọ rồi bỏ nẹ ní. Xung chạp đàm bì nẹ bà tùa tay mặt ông tàu. Vì bố, bà tham tiết sản rồi bà phốt, mình phốt đề ca lực lãng thà. Phương tiên rồi bọn đàm. Cứ bàn đất bằng to cho nhóm bí phương tiên tại mùi thay bằng nọ. Hai tiên đồng bông nụ, nâng mình thom thoi tham hợp bồ nụ lời. Đã biết bây đôi chìa sụp hẹp bằng cô giang được chân hệ đài. Vì nâng mình ai thom thoi tham hợp bồ tại bàn tế, nơi bây đời nẹ, trai đồng lệ đó nẹ đợt tầy. Anh chân hai, dương tao tại đá tu thua chìa tiên đồng bông kê, đã nâng chưa đợt bằng phư ở tờ tiên rộp bọn đám tiên. Đã mấy bàn tiên rộp bọn đám tầng ổ nụ, tờ tôi bàn nợ bằng lư cực cực tiên.
hai bà phụt có mình nửa phụt đầy ca tham tiệt hà. Bà sân bà nẹ dù thà, nẹ bật chết đào phâu trâu hai nụ. Nẹ đài nẹ trâu bàn to thua tiết nụ cư, ca bàn to đầm nào tùm mục rồi hốt đó bàn xâm rạch. Được chứ nấy, bà tam nẹ cất thà, luôn nẹ mình xâm rạp hiếp tục rôn xâm rạp ca thua ẩm bờ lo hai nụ. Rương lo bàn phụt xâm rạp nẹ nụ cư chi, ca bàn to đầm nào tùm mục tiết rồi hốt đó bàn xâm rạch. Đầm mây khai chi mà nụ mà nẹ, đại ai chứ bàn phụ đó mà nụ, rốt khu nia tợ bàn nụ. Lúc ra tự dưng bàn đốt khuôn ai nhòi miền nơi bình lưu cho môn sân. Tiếp dưng ai đốt ở nét ở tây, lưu tờ bàn đài. Hai ca nè bà dưng đốt nét ở tây, ở chai tròn ca nè. Bình lưu, nâng khớp bàn đọp nơi phía bằng ngực bình mặt đòn. Ca nè bình lưu, khớp bàn đọp tờ lơi phía bằng ngực hai nút. Khớp ti gần lại tiếng ớ, nâng lưu chan chăng. Bịa bày đồ chì khớp bệnh, đại chăng bình lưu play play anh chăng đài. Chúa chết, tam vị thị nè. Và thưa chết, thắt nơi khốn sống kìm trao ca cầm lăng rộ bỏ và chơi chân đầm mây trên chỗ bằng. Ê và thưa chết, đã thắt nơi khốn sống đẹp hiếp trao ca dụ chân khăn đầm mây áp hình vọt chết. Mình dụ chân đã chơi sinh hai chết cứ và thưa chết, nâng miên tập hiếp rung rương châm rung châm ràn. Bọn tay bà ca sinh hai chết rộ bỏ dụ chân trao ca tạo đoạn áp với chi cứ miên ca kết bị chá nè và căn bạc bụ nử dùng kết tập hoa vào trái bí to nước và thế chết nâng càng tệ áp ảo. Bà kể lệnh bậc mơ dụ chân đi bê bạch bọn vinh. Hạ bài đồ chìa cùng bông tài ngụp ngồi chìa mùi nâng sinh hà khăn bên tên. Khá, có mình sinh hà rồi hộ đọc plek ca sạc xa. Khá, có mình sinh hà rồi hộ đọc plek ca nghi. Đợi kết hà sinh hà rồi bọc luôn nước. Xâm khăn chìa ngờ vầy tầng ọ. Bà dụ chân chạy tầm mình bài đồn sinh hà và thế chết. Ở đồ chìa sinh hà pro say vinh nước. Mình đang chìa lọ dần nà thế. Bọn tay bà hai chìa phụ kì bình bàn kết đo chân mạch tầng ọ nì. Phần bài bởi tế chết, mình sốc xong tập hiệp. Sẽ hạ bảo rưu mùa cờ sấy, có công tài nâng chúc chê mình sụp hẹp mừng khôl. Tại phần bài bởi tế chết, sự thật nâng nông phiếp bốc vô. Nước sẽ hạ bảo phụ kế, nâng mừng ách mình sụp hẹp mừng khôl tại bàn lại. Chết cho la chó, mình bên chỉ bình mùa đời dương trao bản tố từ lơi mê được nông thằng sông nụ tê. Phần tay mọc ẩm phí phiếp bởi ngươi cần tài bảo dụ bà chôn tiết tá. Chia dụ bà chôn, bà tụ bà chức mình vào dạy đại ổ cha xâm nâng dốt co sang chết của bất men. Bạn đã xong trầm tay chỉ cả đến sốt muối, ở mình nơi chúng mới đăng, bà có tạo đòi krom sở thù, bà càng sẽ chạy thù, cũng được thù cho bà nông khôn của bạn đây. Thì bà thà bà sân bà bà tiết chết muối, mình bà chết chân để mình krom sở thù lọ bà bây, mình cũng được thù, sko lòng bơ, bôn sko lòng bơ bạp, nụ bà tiết chết muối nâng, nâng mình nơi sốc xong tập hiệp. Chỉ dụ bà chân, chỉ nẹ sắc xa, bếch, chỉ chung rưu mùa đò lọ bằng phốt xâm rạp nụ không ca chúi co sang chết. Trong bà tê mùa đàn miên sân kìm, kì dọc phá đào xâm rạp bà chăng to tăng, nâng ổng bơ chư cho nằm bì bụ khám ăn sạch trâu. Bần tay trong bà tê mùa đàn miên sốc xôn đẹp hiếp khlai khlai rưu mùa có xôn đẹp hiếp bọc, cư kì bà trọng bệnh, xâm rạp bà chăng to tăng nâng ổng bơ bọc bà rụp rụp hết, rụp rụp hiếp đại cát lang, tê lưu chun sâu trọng. Hai kê có bà trọng bệnh, xâm rạp tìm tìa dù thô phong đài. Bì bà nụ trong bà ai kết thúc nó, chẳng chiên kết thúc. Cứ dưỡng cả trò tài chơi tiêm tiê, rồi kết thúc phong đài. Đối chứ này, bà sân bà dưỡng sẽ thật được nông phiếp chí sơ, chí nị sân, rừng mùi có chơi dụ bà chun đà xa lãnh ca sạc xà. Ai bà chông bệnh, chỉ ở vụt mùi xâm rạp ca bà chăng tiêm tiê nở ở vây mùi để dưỡng chọc bàn. Vì bà bê khá, rừng khá, dưỡng bàn đăng, dưỡng bàn lưu của bật mền. Ta dưỡng, có mình ai đăng nị gì thơ bàn đài. Vì bà chốc kèo được nông rồi nàng xung cùng.